Gamers. How's it going? We living today? I'm certainly alive today. Maybe. For how much longer? Who knows? I was thinking... I was looking at games I've bought but never played. I have Katamari Damacy remakes. And I was like... That'd be fun, right? Everyone likes Katamari Damacy. You got a great Musume run. Was it AI generated? Whoa! Oh! Everything you love, doomed to slop. It's all slop now. They're slopping it up to the extreme. Hey, they can recite the alphabet backwards. Thanks to the $1.99, but I'm not drunk. I don't need to, to do a sobriety test. Ah, true. Brown Dust 2 is centering themselves. Curb is pissed. Curb is pissed. Yes, I am. I did just open and pour 2 cans of Mountain Dew Zero into my cup. Well, they just couldn't help it. They just wanted to destroy their reputation. They thought it'd be funsies. For the lulz. They're gonna ruin their reputation for the lulz. Did I have a party? No, why would I have a party? Dude, I can't. I guarantee you, Curb's gonna show up, and he's within 5 lines of Curb showing up, he's gonna mention Brown Dust too. I would bet. I'd bet money on it if I could. Because like it's gonna happen. Oh, open A. No, it is Gen AI. They specifically on their hiring and their wanted mention Gen AI. You're gonna get your Gen AI Uma Musume content now. Get ready for horse slop. Oh, you man. It's so bad. The absolute slopping of everything you love. And you're just gonna take it. I won't actually. I'm not gonna upgrade to Windows 11. I'm not gonna play freaking AI slop games. I refuse. I have principles. However few you may think they are. Because wow, you guys think I don't have principles. Do you delete Grand? Yeah, you gotta delete Granblue now. You're contractually obligated.
It wasn't NP7, it was NP8. You gotta get this stuff right, my dude. How was I rewarded for it? I haven't used any of those coins. How far have I gotten? Barely. Dude, this meme, it's bloody everywhere. It's... Boy, the image up top, you can barely see it, looks a little concerning. But it's nothing bad, I think. This thing's everywhere. It is Dora 2.0. It also makes funny sounds. No, Curb, I don't know what that is. I'm not hip with it, as the youth said. Oh, is he an AI shill? It would be AI people trying to say, no, no, no. AI generated images of nude, you know, that's fine. That is perfectly ethical. It is what AI bros are probably thinking right now. I realized I was saying that this is something I don't want taken out of context. I need to just have like a background noise I can toggle that just plays constantly, that just quietly says, don't take out of context. Don't take out of context. Don't take out of context. Ah. Well, anything else cool happening today that I've missed in the news? No, nothing new happening today. I spent... Yep, Cygame's doing AI. That's also slop. I spent all day today staring at spreadsheets and fixing accounts because something broke and someone has to fix it. And so I am like mentally dead. I have moved definitely hundreds of thousands of dollars today fixing things.
I got a spreadsheet of 400 some odd things that had to be fixed. And it involved moving money. And I'm so... Why not siphon a bit? Kind of hard to do when everything I do is tracked. Also, that's illegal. Pro tip. Breaking the law is a crime. Actually, it never was in my hands. It was literally moving money from one person to another. No, the money was never in my pocket. I'm sorry. It's far less exciting than that. Also, we got to give Curb a prize. Curb, when I started stream, we made a bet. If within 5 messages you would complain about Brown Dust 2 being censored on Steam. And you did it. Congratulations. You passed the test. You did it. Everyone give a round of applause for Curb and say congratulations, Curb. Can we get a congratulations, Curb, in chat? Yeah, the EVA ending. Oh, nice hand. Dude, I'm also tired of this meme. This like tap me thing. Like, come on. It's everywhere. It's distracting. Because I have to click it every time. I can't help it. I have no self-control. This trace what? Some tracing? Oh. Oops. Oh gosh, clicking the back button. Where did it take me? What am I looking at here? Man, my Twitter is like, all right, Yuri show, not Yuri. That's definitely Yuri. It's kind of gay. Not Yuri. That's definitely Yuri. Probably Yuri. Not Yuri. Not Yuri. That's not okay. That's not Yuri. But like, it was like a string of Yuri all of a sudden. No, that expression's just in game. It's not a Blue Archive face. It's just in game. Yeah, no, right when I complain about it, now I'm scrolling Twitter and I'm not seeing the stupid touch me meme. But yeah.
what games are like gaming right now? What are people doing for games? I'm horrifically curious. 総員構え我らが召喚者にその誉れを見せる時です What is Metro Gravity? That like a shooter? It sounds shooter adjacent. まさし背を伸ばして背後を取るまでもない受け切れるか Wait, puzzle, platform, or rhythm game? Okay, hold on. 清め焼き払う清め焼き払う仁王国から昇天書 Oh no, it's that art style. It's the you know what pisses me off is the pseudo retro PlayStation 1 style graphics. I hate it. I hate it so much. This guy hates old looking things. Yeah, I hate old people. Wait, what? No, I don't. Wait. Dude, the Hololive rhythm game just looks like a cheap reskin of every other mobile music game. I'm sorry. Puts me to sleep. Holy cow. Like, there's not a creative thought in the head of the developers there. Do it for me. You do it next year if it didn't have to crown you agree. Well, I mean, it's just a way to spend storm pods. It's just what am I even gonna do? What one's easier for me? All right. None of them are easy. This count sucks for farming this. Holy cow! Actually, no. There's one that's easy. Oh, I forgot how much I farmed this! I didn't do the Nikkei event story. But do I want to cry on stream? No. I don't get sad. Dude, I get sad all the time. This song playing right now, if I actually stop and think about it too hard, I'll get sad. So I'm not thinking about it. Angel Beats made me sad. I'm not gonna lie. True. He is just doing what the stream title says. Dude, though, no, I actually... How do I have Merlin in this party? I do, for some reason.
like when like it's very strange because I'm not sure what it is. Like when like really sad events happen, like in like real life or in my life, I just kind of like I don't. It doesn't make me like you know, you don't get like that sad. Like when I've had relatives pass away, it's definitely sad, but I'm like I cope with it. I somehow feel like I'm more emotionally hurt sometimes by reading stories that are sad and then just it sitting in my mind. I don't know why. I don't know what they call that. 6'7". 6'7". 6. Oh, Plushy, thank you. Gonna kill him. Is what Kamazot said. I'm gonna kill him. Yeah, no. Skibidi is 3 years old. What a nightmare world we live in. Oh, it wasn't sad about it. Yeah, because like I don't know what it is like, because I know it's like super sad. But like I don't think I've ever, due to like a situation I've been in, even if it's like really sad or upsetting, like ever having like anything close to like tears. But like I could be reading some stupid sappy story or like a visual novel and it'll like make my eyes moist. I don't know why. I mean, I can guess maybe it's like, you know, when you're dealing with like real life stuff, there's things that you expect to happen. You know, like when you have, you know, a relative who's like 95, you're like, I'm prepared for this, and like you've prepped yourself. Versus reading a story when it's something like happens, you're like, oh. Also, thank you, Dakota, for the 167 bits as well. Stupid meme. Ruining my life. I don't think I'm a psychopath because I believe that would have a different result. I believe I wouldn't have any feeling of sadness if I was a psychopath. The grand duels are always here. I'm just farming them to spend storm pods. Wait, what do you mean? Do you remember which fight had the Saber banner rerun? They rerun all the Sabers right before the Grand Duels and during the Stormpod free rerun of Grand Saber. It happens for both. On the after story, it's good because the game is continuing as we all knew it would.
Oh yeah, also again for the ending, you're right. It's crazy that they ran every unit in the game at least 3 times. Well, same. No, Fidel, they ran it the same amount of times. Grand Saber, the Grand Saber Stormpod free time, and the finale all had Saber rerun. For Grand Rider, it was before Grand Rider, you know, and then Grand Rider hasn't had a Stormpod free area time frame, or has it? No, I think it did. Then they ran again then, and then at the finale. Either way, there's a million chances to get units. But I don't remember when Grand Rider was. You think I know when these times were? I remember not. You're stuck on who to make your Grandcaster? Tonalico. Do you own Tonalico? If so, yes. If not, do you like Sherahate? Her name is hard to say. Scheherazade. Yeah, I'm having a stroke, I think. Scheherazade. There we go. I'm having a stroke. Scheherazade. Yes, why was that so hard? I've said it a million times. Why was I struggling now? English hard. It's not English. You're right, I've totally going to be 5120. Wait, so you have totally go and JP MB 5120 and trying to figure out. Look, I mean, I don't know if you just saw the damage Daikoken did there. Daikoken left Solomon with like 6,000 HP. Bring in a proper support other than a Tonalico here. And Daikoken can also kill it. Daikoken, oddly enough, is very well equipped for this fight. Also, yeah. Also, show this to scare Fidel. Anyway. Oh. Here you go again. Ooh, spooky. Dude, I think it's so funny that Azrael just shows up and he's like, I'm your new technical advisor. I'll kill ya. Yeah, I stand by the fact that they're probably going to have at least 3 shorter story chapters this year because they specifically said it'll take a year. And I think they're going to stick to that.
またのお越しを心よりお待ちしております。生きて帰る。旧姓の妖精である以上、すべての虚飾を払いましょう。はやたどり着けぬ理想と目に映るもの、すべてを灰に。笑わせる。さすがに。I presume this is the lead into part 3. No, I wouldn't count stories. No, I think it'll be one actual year. Not an in-game year, but an actual year. 失望はさせないことだ。遊戯の支度を始めましょう。奇妙調理。じゃあこういうのはツーマン研究だな。他にやることないの？もうパタラッタから。 No, I think one of the chapters will be the foreigner thing. Or they'll all be related to foreigners. またのお越しを心よりお待ちしております。生きて帰る。旧姓の妖精である以上、すべての虚飾を払いましょう。はやたどり着けぬ理想と目に映るもの、すべてを灰に。笑わせる。さすがに。思っていたより魔力を使いすぎたかも。補給していこっか。Also, just scrolling by, and this image looks kind of neat. This Van Gogh image. Yeah, there's not going to be a beast. Look, OCs are done. By the way, they didn't say it would be a foreigner ordeal call. They said it would be something similar to an ordeal call for foreigners. So, like, it's not even an ordeal call. Also, I'm not a psychopath. I hate to break it to you. I'm, in fact, a normal guy, Rio Emerald. こういうのツーマン研究だな。他にやることないの？うちはほらほら承知いたしました。仮のはネズミ浄土は間もなく閉園のお時間です。またのお越しを心よりお待ちしております。生きて帰る。 I'm not a sociopath either. 白亜の城が語りしは叶うことなき The absolute slander that's getting thrown to me. Or sees a holy con. I am not. I have never shown any tendency towards that. これでも勝ちは勝ちだよな。うん。Third tries the charm. Because they could be there. It's linked bad for the normal Chaldea summoning system, but not for the trees. The trees! Boo. Gross. Ew. Save me and Kidu.
Yo, Avengers will fix their Wi-Fi. Yo, dude, your Wi-Fi is broke. Oh, crap. Actually, that reminded me. Did I do these stupid quests here? Oh, I've done some of them. My favorite part of New Year's is having to do these stupid quests. Dude, we better get an event on the 14th. Like, I don't know, dude, because it's been like 2 weeks. It feel like it's been forever. Actually, no, because the finale happened like earlier. It happened in December, so it's been more than 2 weeks. Stream on the 17th? Is that just not the Chaldea station? Yeah, that's just Chaldea Radio. It's a Chaldea satellite station, you know. Chaldea satellite station is just the voice actors faffing about. Alright, I gotta kill horse things. Oh my gosh, I presume... Where's the most horse things? What did I do on my main account? Hold on. Camelot. No, wasn't there one in like... I swear there's one that had like that has like 6 or something like that. I think it was an OC4. What is this? Oh, this is my alt account. And I haven't finished them. Nope. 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 Oh, that's definitely not full of them. It might just be Okeanos. I remember seeing someone post that there's one with like 6. Camelot has one with 8? Oh. Oh, okay, well, let's take a look at Camelot. That looks like the one.
I knew there was one with a ton. お気に入り地球かけらはいつか私もお気に入りの友達がクールちゃんとできます。甘く見ないで。大人になれば BB だって超えられます。いいだろいいだろう。私の知恵は世界に隠す。電子革命で落ちてみます？ Oh, the anime season has started. Anyone seen anything good here? いずれはおっち優しいですね。空間ごとミクロの世界に変えてあげます。 There was one that I thought might be worth watching, but the animation quality. Oh, hold on. There is one that I watched the first episode and I liked, but I can't think that most others would, because it's very slow paced feeling. お気に入りメタッと。 Is it sentenced to be a hero? No. いつか私 It's let me find here. Let me find out here. I'm looking on here now. Which one was it that I thought might be interesting, but like had just like, wait, this is summer 2025. How did it get here? Let's see here. This one. This one, I'm like, okay, this looks like slop that I can enjoy, but the animation quality is just not good. It's just like... ちゃんとできます。 It looks like grainy and like low resolution. やられると思う？できちゃうんだな、これが。さあ、光より早くアトムクロスミリアンフット。 必要なだけの栄養はいただきま Let's す。 see here. 次はもう少し。 This this one kind of I liked the first episode. Because I don't know, it was just nice. A blind chick and an invisible dude. I thought the first episode was nice. It's the rom-com, or no, not even comedy. It's the romance slop I'm gonna like. I can't believe it's not Yuri. I mean, I think it might be Yuri eventually. This is like just slop. It's not isekai though. I watched the first episode of this. I'm like, I don't know. See, it's not the slave meta because the main character is the slave. It is Yuri. It is later. Oh, I haven't watched this, but I kind of want to see if this is any good. Because it seems like romance slop, and I can get behind that. Oh, is that it? Is that it for as far as what? I mean, this already came out and it was great. It was peak, but it was a movie and it's already done. And aside from that, I don't think there's anything else I'd want to watch. Oh, wait, this got an anime? Oh, I might watch this. I read the manga of this. I liked it. But once again,
It's romance slop. Delicious. It's not slop. Why do I keep saying slop? Anyway, it was because I think it's because I feel like a lot of the people I talk about anime with wouldn't want to watch romance stuff. And it's a coping mechanism because I know people aren't going to want to watch it. Because if it's not WoW Shonen action. Well, Fidel, when are you going to make people watch a slow, calm romance series? When are you going to put people through that, huh? Pro tip, they won't pay attention and they'll talk the whole time. They're not going to pay attention, they're going to talk the whole time, and then they're not going to care about it. Watch something when you know the ending is bad? No. It's why, like, the freaking Hataraku Mao, like, dropped that hard because I know the ending and I hate the ending. I don't care how entertaining it was leading up to the ending ruined the entire thing for me. Got mad about QQ again. What's QQ? I'm blanking here. Quintessential quintuplets. Oh my gosh, why? Now that's... Yeah. Why would you watch that? I'm shocked they didn't put out like a visual novel that had like different routes for all of them. That seems like the perfect way to like get people to buy a visual novel. Like one of those anime spin-off visual novels. Which ones are these? It's talking about a saber. What is it exactly? Let me look. Yeah, I have to use a saber unit. That's what I thought. Yeah, so just use sabers, friend point summon. All right, that's easy. Yeah, one of them's friend points. I should have brought sabers. Let me check something here. I'm just bouncing around here. Don't mind me. Skip. Wait, why can't you wait for Christmas?
The year just started. 要請接続要請接続 Okay, but now when they post a Uma commercial, are people going to start asking if it's AI? I hope so. I hope so. I really want that to become the thing people harass them about. の生産 I feel like harassing a company over using AI is valid. They should be harassed. 顔を上げて にゃーいいともこれは君に待つ夢の生産どれほど辛い別れでも輝くものはきっとある顔を上げて When something you don't like finally does something, so you can legitimately hate them now. それでも全力で Look, I didn't dislike Psy games. たけりなさい熱を帯びなさいマルミアドワーズにゃいいとも魔法糸抜歯バレル解放保身根性で固定スピンスターハベトラーこれ使うは特艦仕事は Yeah. Look, I'm just gonna, you know, if games come out and they're like using a bunch of AI stuff, I'll just stop buying old new games. It just is what it is. Goth and shoulder. Said Jean. And Skip. Dude, the amount of images with these two just like back to back like this, I've seen is so funny. What's the context of the current story chapter in JP? Azrael is your new technical advisor and Olga is your director. Do any of these drop stars, but not increase star gather? No. Azrael for anniversary. Let's go.
理解した。 Boy, this thing healed. 人手を許さわかったうむ火の型を行くぞ。They don't do the silhouette till partway through the year. 備えあればああそうか造作もなく They never do it right away. この程度朝飯前というあれだぞ。 I don't think it was always in New Year's. We're at 2.999999999. Wait, no, hold on. .9 final remix. 今一度名乗ろう俺は伊織宮本伊織だ使える家はない今は浪人をやっている Big Underorder 2.8 extra chapter prologue. So we don't know yet. No one knows yet. It's still a mystery. Okay. I gotta do missions now. Boo. さて交換拾っておけ Which means I think I gotta farm a little. The berserkers. The one downside of being lazy on NA is I don't have like crazy multi-core teams that just function without any effort. You're low on materials in JP. You had the chance to farm. これは君に待つ夢の生産。どれほど辛い別れでも You could have done it. 顔を上げて My lobster isn't too buttery. Wait, no, I want my lobster to be buttery. I want my lobster buttery. I want my steak too juicy. これは君に待つ夢の生産。どれほど辛い別れでも輝くものはきっとある。顔を上げて Do I think it's worth? If you like Space Ishtar, yes. But if you're talking like from a gameplay perspective, heavens no. 妖精接続。いい感じ。魔法糸バシッ You're doing grand scores because you don't have good grand servants to fight Marie. Look, you can do AoEs. It's just a little bit more suffering. On. Also, Ryder, you don't need a good single target. That's true. I'll be right back. Give me a moment.
I'm back. What'd I miss? FIFA ads? Oh gosh. 今は俺が店番だ。新たな仕事か。 I've actually never played a FIFA game or a sport game, really. 新たな仕事か。やってみよう。 I don't care about sports, so I don't play a sport game. That's a normal, right? Wouldn't all support grand roster be effective? I mean, for friend points, yes. No, I can't say I've ever been into sports. I don't know nothing about no sports. まだまだ未熟者ですが頑張ります。 When do we get a new ReZero season, actually? I would like more ReZero, please. Is it this season? すごいだろう。重いんだぜ。でも負けないパフェにはなれた。ミスター食べとろ。 No, it's April. We're 3 months away from ReZero. やべ。 I actually don't know any, like, sports teams. Like football teams. I know the Seattle Mariners play baseball. 解放。保身根性で固定。ミスター食べとろ。やべ。 Oh, Habitat loops really easily. She's got an 80% battery. 早炊きです。カルメナ。いい感じ。これは君に待つ。 She's got a spinning wheel. どれほど辛い別れでも。 She can thread and loop. 顔を上げて。当然とはいえ嬉しいものですね。皆さんのおかげです。 I don't know the Dodgers. Now, when you say the name, I understand that as a sports team, but I do not know where they are located 構えてください。やるじゃん。 or what sport that is. I think baseball, since you said Japan. LA? Gross. 下がっているような。魔法糸バシバレル解放。保身根性で固定。ミスター食べとろーっと。やべ。 At the risk of sounding dumb, 熱を帯びなさい。運命 are the Lakers in LA? 要請 Because Lakers, LA is the first 2 letters. 下がっているような。じゃんじゃじゃーん。すごいだろう。重いんだぜ。でも負けないパフェにはなれた。ミスター食べとろっと。 Oh, okay, good. Win for me. 要請接続。いい感じ。じゃんじゃじゃーん。すごいだろう。重いんだぜ。でも負け I don't pay attention to sports. ミスター
When would I know sports? いや戦闘後はハベニャンのケアよろしく。褒める、撫でる、いたわる、はぐる、なんでもいいよ。 Who has the time for sports? Nah, dude, I don't need anything about LA culture. LA doesn't have a culture. I mean, a culture of evil, I'm sure, but like, 来たな。no offense to anyone from LA, but definitely one of the worst places in the world, I'm sure. やってみよ It's a hive of scum and villainy. Nah, you're right. No, I do mean full offense. New York, people from New York, people from California, equally terrible. It's from Xenoblades. I almost said the wrong franchise. I almost said like All Noah Zero or something, but I'm like, wait a minute, no. They kind of mostly sound the same though. Look, weather-wise, Washington is a great place to live. People-wise, Washington is almost as bad as California. I don't know if you've ever driven in the city of Seattle, but once again, I used to live close to Seattle. I've been to Seattle many times. And the people of Seattle are just insufferable. And the city design is insufferable. There's like these roads. I remember like there's these roads that are just like at like weird angles that you got to turn into navigating that mess of a city. Also, no, Washington is way too expensive to live now. I could not afford to live in Washington. As nice as the places to live, like weather-wise, it's a nightmare economically. Chicago? No, thanks. You lived in Washington for 3 years, 90% of the weather's cloudy overcast. That's right. When I moved to Washington, it rained for like 2 months straight every day. It was great.
No! Piss off, Iori. You know what? Malicious compliance. Why does he have guts? You know what? I don't care. わかった。圧倒します。水の型叩き込む。そこです。差が誇りにかけて輝きこちらです。All right, the taunt is only one turn. わかった。誇りにかけて受けるがいい。この線を取る。わかった。そうか。誇りにかけて必須さ。そこです。やべ。 Do damage. For sakes. いいとも。その辺だな。は多すぎてもね。特艦仕事はやべ。わかった。圧倒します。下がっているように。 Why'd you have a state of emergency declared? こちらです。 It's summer. That's enough for a state of emergency. 火の型。地の型。空の型。 I don't know. Kangaroos attacked? やべ。やべ。わかった。ここ下がっているように。 水の型。 輝き。やっ。やべ。 わかった。圧倒します。 風の型。 そこです。撃て。マルミアドマーク。 These stupid enemies. 誇りにかけて。 水の型。食らえ。 輝き。 They're avoiding him. わかった。 いいよ。 はっせや。ふっは多すぎてもね。やべ。
いい感じ。にかけてキュッキュッイーグル。やべ。スピングルセット。要請接続。あ厚さがっているように。そこです。イーグル。やべ。やべ。 Oh my gosh, they are actively avoiding him. 圧倒します。多すぎても。撃て。マルミアドワーわかった。火の型。鋭き流れ。水の型。決める。やべ。 Because I want Iori to die. ここはもうちょっと念入りに。わかった。そうか。鋭き流れ。水の型。澄み渡る。剣のごとく。 Good. He's required! Where did it say that? At the start, I didn't read. Stupid game. Stupid Iori, stupid English version, Fate Grand Order. I probably did the same thing on JP too. Dude, that'd be really funny if I did. I don't need to learn. Stupid quest. Stupid dumb quest. Stupid Iori. I'm not stupid. It's the game's problem. I'm gonna DSP this. He's jorking it, and by it I mean feed. Easy or not, I didn't want to do it.
this dude? I gained 0 NP from that. Oh, wait, my MP gain is 0. Todd, you can't be thinking Reddit. Reddit's evil. I thought we determined that. Nope. Hold on. I like Samurai Revenant. I didn't hate it when I streamed it. What do you mean? I liked Samurai Revenant. Don't listen to their lies. No, you guys didn't even see my first playthrough of the game. You guys only saw my third playthrough of the game. I didn't say that. He's spreading lies. Talk, you lie all the time. Right now. Oh, dude. I was browsing Twitter and this post threw me through for a loop. Does anyone else, am I the only one that sees it?
Yeah, do you guys see like the tilted text? It is just an optical illusion. It is just straight. But like it looks like it's tilted. How? It's an optical illusion. Because like these, like if you look at it here, you can tell it's a straight line, but this is spaced one space in front of it. And just because of like the way the kanji is, it looks like it's sloping up. But like if you take like a flat image and you look at it, like it's flat. It's flat, right? There's no actual tilt. It's just an optical illusion. CCC. No, that's not what CCC stands for. どれほど辛い別れでも輝くものはきっとある。顔を上げて。やべ。要請手伝って。人の言いなさい。よっこいしょ。下がっているよ。じゃんじゃじゃーん。すごいだろう。重いんだぜ。でも負けないハベリアンなのさ。ミスターハベトロット。It's just a funny image, guys. Don't think too deep about it. 早書きですよ。カルメロ。にゃーにゃーにゃにゃにゃーにゃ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 ー。命令です。魔法糸バシバレル Oh, it's this song again. 方針根性で固定。ミスターハベトロット。やべ。戦闘もいいですが、夜会も嫌いではありません。マスターなのですから、それくらいの気は利かせるように。That is not what CCC means. Why would you think that's what it means? It's like, what is it? Cursed cutting crater?
Wow. That reminds me. There was like there were some images of like concept art of BB. And like this one looks like, kind of reminds me of Summer BB with the little wings here. The Beebs. Talk, what are you talking about? Are you talking about Monster Hunter again? Oh, that's... Oh, it's over. I was concerned for a second. You were using Google Sheets for your... For your Monster Hunter? やってみよう。新たな仕事か。やってみよう。新たな仕事か。やってみよう。 Tug, you saying you're the best at Monster Hunter? 新たな仕事か。やってみよう。いいものを拾ったな。新たな仕事か。What's the MMO that people play in spreadsheets instead? It's the space one. I'm blanking on the name. EVE Online. That's the one. That's the spreadsheet game, really, if you want to play spreadsheets. そう悪くはない。 Don't kink shame them. Is that kink shaming? What's worse, being a nerd or being a gacha gamer? Equally as bad. The consequences have been disastrous for me. What would I do? I do have to wonder, what would my hobby be? Like, I feel like if I didn't play Fate Grand Order, I would just read more light novels. Yeah, I feel it's kind of simple what I would be doing. That would not be, as the youth put it, jorking it.
ものはきっとある。顔を上げて。やべ。If you think about everyone I know, if I didn't play Fate Grand Order, I would not have found, like, I would not know either Pheno, Auto, or Plushie, which means I wouldn't get into other gacha games, and I wouldn't be playing a lot of other things. I don't know what I would be doing. I'm not gonna lie. I don't think I ever would have played Grand Blue. これは君に待つ夢の生産。どれほど辛い別れでも輝くものはきっとある。顔を上げて。当然とはいえ嬉しいものですね。皆さんのおかげです。I don't think I'd be a proper member of society. Hey guys, is this is that supposed to be Takeru? Is this gay or straight? Nobody knows. Kita 行ける場所が増えたか。Yep, it's not mentioned because it doesn't need to be mentioned. It's irrelevant to the situation. Takeru's wife? So did Saber. Saber also has a wife. Wait, did Nero have a wife too? Probably, yeah, for sure. Alright. Piss off with that. What? I swear I was able to pick supports, right? Or was I not able to? Yeah, there they are. Light novels have a bad influence on you because a lot of fantasy novel you read at least has the evil god, evil church, evil plot. It makes me have that feeling that IRL things were also like that. Yeah. Dude, it is kind of annoying when you're reading something and it's like, and secretly the church was evil. Like, it is like the amount of times that happens. Do you ever read about the Crusades? Right, the Crusades did happen, but that doesn't mean, like, we're talking like a lot of the time, like it's like comically evil, like to where most people involved are in fact evil. I assure you that nowadays most people in religions are not in fact evil.
all I'm saying is that it's kind of you always notice it because anytime there's a plot where like the church is not evil, everyone else pointed out like, wow, finally, one where the religion in the area is in fact not evil. The church isn't evil so much that Italians and Spaniards are evil. Salt is once again correct here. We're not going to talk about that religion. That's a can of worms I'm not getting into. 仕事だよトト様 We're talking about how in light novels and anime and manga, it's often, you know, 丸み熱を one certain type of 丸みあるわ looking religion that they do it with. したいおいそじりしたおい私にエチリベイサー無学36系体大きいラミウラスサビ超こざいなこの変式め当然とはいえ嬉しいものですね I just think it's a cheap writing crux that a lot of light novel fantasy writers fall on. I don't know if it doesn't really have a central presence, but in Frieren, the church isn't bad. Like a lot of times, like they're just not like they're either like if they're not in focus, they're fine, but if they are in focus for some reason, they're used as antagonists. Unless your main character is like a religious figure, then in that fantasy world, then they're the good guys always. Mission 5. I've seen it a couple times. I just can't remember one off the top of my head. I mean, Amaxa was the antagonist, and Amaxa was trying to do what he thought was correct, but that was just Amaxa and his own interpretation of things. What is that debuff sound happening? Huh? Okay, so these don't have a defense down. Defense down sound. Wasn't this a bug in JP? They fixed this.
This was a bug that JP Hokusai had. You're not supposed to get this defense down. It's after damage, right? 本若しり HB ベース富岳 36K 体が大きい波浦すさみ当然とはいえ嬉しいものですね皆さんのおかげです Well, I need to make sure I'm not insane here. That's fine. Yeah, the art's down from her NP is applying, but the defense down is not there. Because her NP has preemptive arts down. NA is in fact bugged with the bug that JP fixed when she got her buff. Hold on. I'm going to suspect it. I'm going to record. I'm going to record it and so I can post it online and be like, wow, Hokusai is bugged again on NA. She doesn't have her MP upgrade yet. No, she doesn't, yeah. Can't believe they bugged Hokusai. I slowed it down just so I can clip out the video part showing the defense down. That's crazy. I'm glad that that's really funny because I remember, I believe the last time Fino streamed FGO, he found a bug with Ryder's portrait where her portrait's misaligned. Wow, NA, really just buggy as all get out today.
You're such an idiot. It's just hard to even imagine. If you give a man a fish, you feed him for a day. If you give a man a rat, you know, yeah, satisfy his sometimes. rat desire. If a rat plays You know. Monopoly with another rat, and rats do that, by the way, like lobsters, the little rat will always lose. That just shows you whose side God is really on. Then the losing rat will yell at the big rat, because he's the big rat, which inevitably results in mass genocide, which is what a rabbit would do. ありがとうございます。皆さんのおかげです。 Was what? Oh, the rat button? Someone redeemed You're such rat. an idiot. It's just hard to even imagine. If you give a man a fish, you feed him for a day. If you give a man a rat, you satisfy his, Like his rat desire. If a rat plays Monopoly with another rat, and rats do that, by the way, like lobsters, the little rat will always lose. That just shows you whose side God is really on. Then the losing rat will yell at the big rat, because he's the big rat, which inevitably rat. results in mass genocide, Which is what a rabbit would which is do. what a rabbit would do. Rat is this. The rats are all like this. The rat goes like this. So the rat's like this. The normal rat's like this. That's the normal rat. Like this, like this. No, this is literally Like this just for quite a while. It's like this. editing to make it a Then crazy it's rant this. about rats. You are now a normal rat. 'Cause you are now a ready, normal man. rat. Most of you aren't foaming at the mouth, and you know, like fundamentally, Why? none of you are stark naked. Why? Why? Why are you wearing jeans? You're doomed. You're doomed. Why are you not afraid? 熱を帯びなき運命をかけた戦いであれば卑怯なもので恩をそじりしたぞ本私に演じるうが36件神奈川沖波浦すさみ Do something here on the side. 彼上が下がっているように下がっているように Yeah, the YouTube poops as they call them. True. I saw someone say, oh my gosh, say like, you know, when someone called it that, say like it was a post on Twitter saying, why are you calling it that? Like these Zoomer terms, and someone was like, this is like a 20-year-old term, my dude. Hey, Kai, how's it going? Oh, good. I am just, I'm actually, right now, gonna post a video to Twitter showing a bug that, I found here. It's because that's what I'm doing. I need to attention seek online. Yes, Kai, thank you for the sub there. How's it going? No girls. Look, I like the event.
Dude, why do you gotta act like it's some kind of like I'm some kind of like super degenerate? I'm not some crazy degenerate. There we go. Now the question is, when I click export on this video, is my stream gonna die for the 20 seconds it takes to render this video out? Cause I am. No, I'm normal. Well, that looked choppy on stream. アルトリア・アバロン出るぞ。少々これ表情口だ。合点承知ですくぞ。早立てですカルウェイ。運命をかけた戦いであれば。Yeah. There. Time for my attention seeking. Now watch, it's already uploaded, so we don't have to worry about that. 熱を帯びなさい。早立てですカルウェイ。としたり。Yeah, it is back. 本筋りしたそうか。本私に導いた。無学36系。体大きい。波浦すさみ。Is it? No, it's a buff to her, but it's an unintentional buff. It's not supposed to be there. Narc? Look, I refuse to let NA have an advantage. Driven by jealousy and rage. Dude, I was looking in one of the cupboards here in this house, and there's a giant unopened like tub of M&Ms, and I really want M&Ms, but I'm not going to open the tub of M&Ms. They're not mine.
But now I really want M&Ms. There's a giant tub of them over there. But they're not mine. 運命をかけた戦いであればその当時を染めだ本そじりしたそう本中知り HB ベース9月36系神奈川沖波浦すさみ当然とはいえ嬉しいものですね皆さんのおかげです It's a tub of M&Ms. You know, they're like they got at the store. They got like the 3 or 4 pound things of M&Ms. You know, they sell these at stores. I don't know why not Skittles. I didn't buy them. Once again, they're just in the cupboard. They're not mine. You've never been to a Costco. Information. やってみよう。新たな仕事か。やってみよう。拾っておけ。そう悪く新たな仕事か。やってみよう。新たな仕事か。My family members go to Costco and Sam's Club quite a bit. It helps that my work gives us Sam's Club for free. So my sister goes to Sam's Club a lot because the membership is free. So why not? Wish it was Costco, but you know. I should 120 Hokusai on this account. I forgot I like Hokusai quite a bit. I mean, I didn't forget, but it's like, you know, so many other things I'm doing. I have the Grails for it, though. I just don't have the XP for it. I think I quite literally do have the Grails for it, though, actually. Do I have the coins for it? You have enough coins? True, I could be farming half the XP. I should have been doing that this week. I'm so bad at this game. A dog? Probably a dog. I physically cannot add an 11-minute song to the queue.
try. I'm curious because it worked for Fino's thing. Try adding the song, but put the timestamp like to where there's less than 10 minutes left on it, and see if it takes it. Because it works for Fino's song request. Will it work for mine? Because we use different programs. You know, you know you can link a specific time. When you click the share button on YouTube, there's a include timestamp, and it gives you a link of the video at a specific time. What is my coin situation with Hokusai? レオナルド・ダ・ヴィンチの強化ラボへ。今日も元気に始めちゃおう。 How have you not known that? Ooh. Wait, 260? In all pens? Oh my gosh. That must mean I have 6 copies. Or more. Hold on, how many copies of Hokusai do I have? No, it's just 6. Huh. Well, I'm gonna mark her for so I need 1 more, 6 more. So how many do I have? I have 21. I can 120 Hokusai. 'Cause I need 10. That's 120 Hokusai on this account. I can. I'll just get her Bond 11. I'll just start bonding her now. Cool story. I'm gonna use the farm experience fast. No, I'm not gonna care about like bond. Let's see here. You got 100% battery. I can give you a K-scope. I can give you 50%. On Hokusai. Actually, no, let's do that. Yeah, I forgot about the half experience. Whoopsie. I better get some experience in this last 45 minutes. You don't want to be Curb? Oh, no, I'm sorry, it's too late. You are not Curb.
You'll never be him. もっと面白い画集も用意してあげるわね。 You want me to, you know, I'll read the Nikkei story tomorrow. 弱きに醜きものであれば不満も出ます。むしろ上がります。 You want me to do it on stream? No, I'm not gonna cry on stream. Fidel, did you cry when you read it? よく言いました。いい感じ。そう、いいでしょう。私の足元で許しを乞いなさい。落ちよ。ロードレスキャメロット。 I'm not gonna cry on stream. I don't cry. I've abandoned emotions. 何を喜んでいるのです。私が出たのです。勝利は約束されていたはずです。 Oh, right. I'll go through the story. Let me pull up Nikkei. Huh. A second. Let's see what that is. I can't. It's covered up. I gotta move this over to this other window. Nikkei's taking up too much space. Hey, all right. I'll take that bribe, Fidel. Capitalism wins again. Let me just do something here real quick. Setting something up here real quick. There we go. All right, where is my mouse? We start from here.
具合はどうですか？悪くない。いや、それ以上だな。最高だ。体が自由に動くとはこういうことだったのか。長い間忘れていた。今更ですが、 Is the よ game く music こ too んな状 loud? 態で地上を歩き回っていましたね。全身ボロボロです。良好な状態の部品が一つもありませんでした。それにグレンのボディはほぼ量産型のものですね。信じられません。今まで戦い続けてこられたこと自体驚くべきことです。ああ、私たちはすごい。ひとまずあなたの Cecil's little ボディは earpiece 修理 just と makes her look like an 更新を完了 elf し because ま it した。 makes her look like she has long と ears. にかく動かして慣れてください。武装の方は手に馴染みますか？あなたが使っていたものにできるだけ近いタイプを選びました。軽すぎる。信頼性が不安だ。軽量でも性能は落ちていません。技術の進歩はまず軽量化からです。それにしても軽すぎる。落ち着かない。性能は保証し More ます。 guns. ならその分武器と弾薬を積んでくれ。 Oh. 性能も上げ That た is 上 her で身 solution. 軽になれたのに、それでも重量を増やせと。武器は多ければ多いほどいい。わかりました。 Okay, that's fine. 限界まで積んでくれ。わかっています。 Just know that this is a sadness グレン game. とラプンツェルはどうなった？命はつなぎ止めました。正確に言えば脳だけがブレインシェルターに保管されている状態です。ボディはもう使い物になりません。 So we're gonna get new Rapunzel and Scarlet versions, right? そうか。 Once we get new bodies for him? 完成する。予定はありません。なぜだ？エデンにニケの製造技術はありませんから。理解できないな。今までどうしていた？すでにあるボディの改造や修理は可能です。一から製造する能力がないということです。アークにとっての妊婦と同じような関係と言えます。アークを離れると I'll take a new Scarlet. モテるだけ Give の us an ものは offensive 持ち出してきま Rapunzel. したが、 Let her nuke things for once. NMR の1階の研究員に過ぎない私ではニケの製造技術まで手が届きませんでした。あれはアーク三大企業が厳重に管理する機密ですから。これからどうなる？技術供与が必要になります。アークからのあの指揮官をエデンに呼び出しています。彼を介して I love how the ア player ークに character name is ニケの always in 製 all 造技 caps. 術共有を依頼する予定で She's す。 built for お support. 前はそれ Yeah, but it'd be funny. 無論よくはありませんね。 Okay, give us CDR and プラ healing. イドは傷つきますし、 I'll take CDR and 苦 healing. 々しい気分です。ヨハンもまあ言うまでもないでしょう。ですが今回のクイーン攻略戦で通 I don't think Snow White is fat. Look at her. 私たちは She looks pretty lean right now. 脇に置いてさらに力を求めるべきでした。 You're like, she's fat in 私た spirit. ちとあなた方それぞれが持つ技術や経験をお互いに分かち合えていればもっと違う結果があったのではないかとそう後悔しています。まあ今さら悔いたところで何の意味もありませんが。私もそうだ。クイーンという存在を軽く考えすぎていた。ただそういうものが存在する。 How are those dog tags moving in the wind when there's no wind here? You're inside. だから Lady, you're inside. Why is it 甘く moving? 見ていた。反省している。そうですね。ニケの製造技術が手に入ればノアも助けられるな。そう願います。 Oh, イ Noah. サベルは Oh. They're dead. They're super dead. Haran and Isabel are super dead. いいえ気にしないでください。あの二人は Thank heavens. 私の口から Bringing them back こ would ん be なことを cheap. 言う日が来るとは思いませんでしたが勝利の女神らしく去りましたから気に病むことはありません。そうか。少し休んでください。
テスト続きでお疲れでしょ。ああ、助かった。Good old murder hobo. Hold on. I'm gonna grab something real quick. Grab back 1 second. I see Dorothy. We love Dorothy. Dorothy never did anything wrong. いいえ、まだ何も。心配ですね。 Wow, putting on a voice there, aren't こんな you? に連絡がないのは初めてです。あの二人のことです。心配はいらない。 Did she sound like this in the other past events where she sounded like... 何もこんな時に人類連合軍、いえ、中央政府には問い合わせを続けています。緊急事態で連絡ができないとの一点張りですが、今は信じるほかありません。 Sounds a little less dead inside, I guess. 戻ってこなければどうする？現場に踏み込むしかありません。おや、そこまでですか。ラプンツェルの言う通り。 She hasn't lost her hope and optimism yet. 二人の存在は不可欠です。どうせまたくだらない政治的トラブルに巻き込まれただけでしょう。あまりにも遅ければ引きずり出します。ドロシー、あの蹴り以来野生に目覚めでもしたか？わかった。 Why do you talk like that, 臨時 Scarlet? とはいえ、それが棟梁の判断なら私も異論はない。棟 What's 梁 wrong を with you? やめてください。私たちは山賊の類ですか？まったく実に困ったものだ。アナキオル戦にも間に合わず、未だに顔すら出さず。 I'm sorry. 少し締め上げて She said like 5 words in Japanese and then this. アナキオル戦にも間に合わず、未だに顔すら出さず。 Yeah, it's like they weren't here for an Archeo. They haven't shown their faces since then. This is like so much longer. You're adding so many more words. 戻ってきたら少し締め上げてやらねばな。できるのですか？地面と天井は経験済みでしょうし、めり込む場所ももう残っていないと思いますが。名前が出たのでアナキオールの話ですが、あのヘレティックと名付けられたもの一体だけでは終わらないはずです。私も同じ意見です。ふむ、なぜだ？ Started. I've been playing Nikkei for a while. あの融合体です。アナキオールはあれの成功例と言うべきものでしょう。 Oh, I need to change the thing before someone gets pissy. ラプチャーとニケは融合が可能だと実証され、最初に完成したものがアナキオール。それがあれほどの戦果を上げたのですから、やめてしまうとは考えがたいことです。正直に言って、あのようなものが3体、いえ
2体に増えるだけでも人類はまともに抵抗できなくなるでしょう。リリスの Only 3指揮官に必要 heretics? な理由はそれです。 How many are there あちら now? は着 Like 実に 5 billion? 戦力を増強する一方で、我々は消耗を続けています。何か戦況を一変するような手が打てなければ人類は敗れます。ふぬけたことを。二人がおらずとも勝ったではないか。レッドフードがいましたから。未練があるのか。 Well, a little bit. そうですね。 I don't know if I should. できれば戻ってきてほしいとつい考えてしまいます。あまり引きずってやるな。あいつは綺麗さっぱり己を燃やし尽くした。 At this point, Red Hood is in fact 我々が not 枕を dead. 濡らしていては心意気が台無しであろう。濡らす。あのスノーホワイトもよく我慢して。相変わらずかい、スノーホワイトは。ええ、何かと理由をつけて工房にこもりきりです。まだ完全に心残り She's が got ない the と tism. は言い切れないのでしょう。私にはよくわかります。見送った方のことはそう簡単に忘れられません。それも彼女にとっては誰より慕っていた方ですから。時間をあげるしかありません。大切な人を送り出すということがどのような気持ちになるものか、私たちには計り知れませんから。私は知っている。 That's a weird question, Tog. やめてあげてください。彼女にも一人だけの時間が。たった今自分が言ったことも忘れてしまったか。一人でも多くの手が必要なのだろう。厳しく聞こえるかもしれぬが、 Is that it? Mirror, Librario, Modernia, Behemoth, Leviathan, Bahamut, and Lilith. You're right. It feels like there's more, but I guess they just. Well, I mean, okay, yeah. So there were more. Nihilister and Indivilia. 無理やりにでも背中を押してやらねば。要は私が憎まれ役を買って出てやろうということだ。わかりました。お任せします。そのようなことは増えてですので。そうであろうな。どういう意味でしょう。行ってくる。Sad Scarlet Hour. I gotta turn on auto every time. いるかい。スノーホワイト。いるの No, だろ not auto, but auto. AUTO. ふん、 He's kind of weirdo. 私も得意ではないが。はい、何ですか。なんと間の悪い。 How does Snow White get so much です taller? か、いきなり。何のつもりですか。 Also, doesn't sound. You know, when I was just listening to normal Snow White and this one, they really don't sound anything alike. 君が悪い。ノックしたのはそっちじゃないですか。さっさと開けていれば痛い目を見ずに済んだものを。もうそれで何の用ですか。中で話そう。待ってください。先に足の踏み場を作らないと。 Leg implants. 待
一言言ってください。それでは避けられてしまうであろう。はい。ラプンツェルとドロシーから聞いた。レッドフードが去ってからというもの、ずっと工房に閉じこもっているとな。気持ちはわからなくもないが、今はそのような時では。なんだいあれは。それは完成してから見せるつもりだったのに。 Oh, don't worry about the stream title name. We've we're good now. 私とラプンツェルのものか。服というか装備というか。見事だ。気に入ってもらえました？よかああ、ったです。 Do you see the discourse going on about how I wish Nikkei was more mainstream so people wouldn't think it's a Gooner game? I haven't, but that sounds obnoxious. しかしどうしてこれを。だってこれからもっとレッドフードもいないし、リリスお姉ちゃんもいつもどれ Oh, is this where they get their normal outfits? みたいなヘレティックがまた出てくるかもしれません。私たちも準備しておかないと。君、なんでそんなに見つめるんですか？落ち込んでいるわけではなかったのか。落ち込んではいますけど、レッドフードに会いたいです。今だって。でも言いたいことも全部言ってちゃんとお別れも済ませた。落ち込んでばかりいられません。 I wish Swole White was better. She's unfortunately kind of useless. これは子供だとばかり思っていたが。はい。 I miss my wife, Tail. いや、気にするところでこの装束、ドロシーとリリー・バイスの分はないのかい？ No, they get no new outfits. はい。とりあえず優先順位が。 That's because Dorothy doesn't change outfits for 100 years. Then she puts on a swimsuit. ほう、それはつまりドロシーよりも私の方。これは他の者たちを悔しがらせてしまいそう。その被弾と負傷が多い順で。すみません。いや、構わぬ。それよりこちらのやたらと大きな銃は。これを使いそうなものは誰もいないと。ああ、約束したんです。必ず作って。だから時間を見つけて作ってます。 Among Us. 誰だか知らぬが世界一の下方 Among Us. 最高の職人が手がけた武器を送ってもらえるとは。大げさですよ。どうでしたか？早かったですね。まさか何も言えずに出てきたのですか？仕方ありません。ここはいいや、子供扱いなど無礼だ。何ですか？急に大声など上げて。スノーホワイトはドロシー、軽く相手をしてはもらえまいか。ほてった体を冷ましたい。早くこの熱が冷めぬうちに。いいえ、汗をかきたくありませんので。別に動かなくても構わないぞ。私一人で勝手にやる。結構です。一人遊びがお得意なのですか？それでしたらお一人でどう。一人でそんなこと。 All right. Good old horny で nun. は好き勝手にやらせてもらおうか。好き勝手。
そんな素晴らいやらしい。それ以上 Like, is she getting off to this? その方が良さそうだ。あら、どうかしましたか？どうして急に静かになったのでしょう。目が覚めたか？指揮官。 First guy spotted in the story. リペアセンターだ。 Don't you wish you could be cool enough to wear jackets like that? And just walk around? You gotta keep them like pinned to you, right? Like, how do you actually wear those and walk around like that? But you look cool when doing it. どうだ？中央政府本部のリペアセンターはベッドが柔らかいとか空気が美味しいとか。病室なんてどこも一緒でしょ。 Having it draped. Yeah, but wouldn't it just fall off as you're walking? 広いですね。そうだな。ここならサッカーもできそうだ。 Especially if you have like your arm up like this here. 指揮官。なんだ？なんて言われました？何のことかな。私の時間。あとどれぐらいですか？さあな。あと100年は生きられるんじゃないか。But Tish. 真剣な話で She's す。 there 100 years later. 真剣な希望だ。希望は大事ですね。長ければ半年。負荷をかければそれより短くなるらしい。そうですか。何か方法は？ないそうだ。おかしな奴らだ。自分たちで作っておいて直し方もわからないらしい。もともと短期決戦用でしたから戦争が長引いていることの方が問題です。半年以内に決着がつくでしょうか。 Lamau. 勝ちを捨てない限りはな。 6 months. やっぱりゴッデスでは勝てないみたいで。ああ。いくら百戦百勝、無敗のゴッデスでも我々はたった数人だけだ。戦争という大きな舞台で我々にできることは人類に希望を与える広告塔の役。その役目なら立派に果たせました。ああ、十分すぎるほど。今の私たちは人類の希望だ。だから死ぬな。そうできればいいです。予想 And then は they していましたが Wait, no, never mind. 早すぎま。みんなに何か残しておきたいな。レッドフードのように。そうですね。終わりが見えた時って誰でも同じ。 Oh, they definitely did. 100% these two. 周りのことなど考えないぞ。何を残すというんだ。自分がそれどころじゃないというのに。どうするんですか？さあな。いい酒を浴びるほど飲んで、自分の人生でも振り返るさ、きっと。両脇に美女を抱えて。ああ、話を聞いてくれる相手は欲しい。絶対やってください。それ。努力はしよそれで会議も終わりましたか？う。いや、まだ始まってもいない。え、まだ何も？君が倒れたからな。私も参加しないとダメなんですか？そうだ。必ず参加らしい。あの話をする気なんですね。おそらくな。終わりが来てるんですね。そうだな。どうしようもないことだ。嫌になりますね。まったくだ。Wait, this will be. Oh my gosh, it's still. Wait, is this both parts? I'm curious. Okay, it is. I was like, how long is this? If that was just part one. My dogs are barking up a storm out there. I can hear them. 指揮官。なんだ。
壁一発だけ叩いちゃダメですか？いや、ダメだ。 Well, this character is not a summonable character. She's dead before the story even starts. This is a flashback. So of course she's banging the other guy. 私はこんなことのために犬みたいな真似をしてきたんじゃない。 I don't think they will. 終わりました。どうしよう。ムカつきすぎてうっかり。我慢しろ。それ以上はいろいろと面倒だ。もう本当に。 Who is Lily White's voice actor? Japanese, it's very familiar. What has she done? Oh, Himiko's voice actor. Yeah, I can. That checks out. What else has she done that might be familiar with me? Oh, yeah. Suzuha and Steins Gate. That's probably where it's really triggering in my brain. なんだ緊急事態か。ああ、うん。お疲れ様です。お目に書かれて光栄が多すぎるな。宗教でもあるまいし。申し訳ございません。尊敬するご両名の肺がんに預かり舌がもつれたようです。こんな無礼な舌は今すぐ切り落とします。ああ、こういうタイプのファンが一番苦手だ。同感です。人類のために力を尽くされているお二人にお目にかかれるとは誠に光栄であります。力を尽くしているのは我々だけではない。その検証、小隊長だな。君も力を尽くしている一人だ。とんでもない。お二人のご活躍に比べれば私の仕事など取るに足らないことばかりであります。もう疲れてきたな。そうですね。差し支えなければこの壁の穴について事情をお聞かせ願えますでしょうか。何なりと問題をご教示いただければ我々があらゆる手を尽くして解決いたします。ああ、これか。単にいきなり飛び出したメカゴリラが壁に穴を開け Okay, hold on a second. 単にいきなり飛び出したメカゴリラが壁に穴を開け Okay, so you hear him say gorilla, right? Why didn't they just say gorilla? Can't we just say gorilla here? Stupid localizers. I don't even think it's a racist thing for them. The only people who think that are mentally ill. Voiced Meanie on a Kame got killed. Ooh, what that was a show, that's for sure. Oi, 滑らないでくれ。肉がちぎれそうだ。この壁みたいにはできないでしょ。それメカゴリラとおっしゃいましたか。それは確かリリー・バイス少佐の。あ、
申し訳ございません。今すぐ口を縫い合わせ。それ誰から聞いたの？聞いたわけではなく、中央政府のイントラネットに匿名でスタンプなども配布されておりまして、ちょっとお時間いただけますか？そんな場合ではないだろう、リリー・バイス。残された時間は少ないんだ。些細なことで気をそういうわけで小隊長くん、あと悪いけどここはお任せします。かっこいい。Encounter with the unknown. It's Oswald. I remember when they introduced Oswald, it was like everyone's like, I hate Oswald. And every time Oswald shows up, people are like, I think I like Oswald more now. Because it turns out he's not a terrible person, I don't think. Unless he does something here. Well, that was a bold-faced lie. Also a lie. What is this, like, you once it's closed, no one can get out or in the game of DK? Okay, so we're going out and in. Yeah, if there are other ways in, you know. So I think their original intent was to, like, never leave. Or at least that's how they phrased it to everyone who, you know, originally. Oh, it's the child. Oh, 手品みたい。すごい。These lines don't sound like they're matching up. Oh, 手品みたい。すごい。Isn't she saying she thought she saw an angel and then like Sugoi?
Like, oh, hold on. These. おじさん、忙しい？ Did I accidentally click skip? Oh, no, I didn't. どちら様でしょう。フリージア。一緒にいたでしょ？レッドフードお姉ちゃんが助けてくれた時。おちびちゃん、名前は？フリージア。フリージア。パパとママは？ I remember when people were like, oh, this is Child Roppy. And in fact, it was not Child Roppy. Roppy had a more suffering childhood. 病気になっちゃって、この間。 Maybe. 会いたいだろうな。会いたいよ。でも大丈夫。お別れの挨拶ちゃんとしたから。パパもママもね、ずっと苦しんでたの。だからたくさんお話ししたよ。良かったこと、悪かったこと、全部お話ししたよ。だから大丈夫。パパとママも大丈夫だよ。そうか。覚えています。何かありましたか？ここは入ってきてはいけない場所です。あ、うん。大したことじゃないんだけどね。Do not shoot the child. これサインしてください。サイン？うん。保護者登録の申請書ですか。なぜこれを私に？おじさんに保護者になってもらいたいの。私 It's は like daughter acquired. なれません。アークへ行く人の中から引き受けてくれる人を探してください。私と It's a free daughter. Just take it. みんな家族がいるの。パパ、ママ、弟。でも私誰もいないから。これ見せたらみんな困った顔したの。みんなには困ってほしくないから。 Look, if I was put in a situation where there was a small child that was just like dumped on me and you're like, take care of this thing or they're gonna die, yes, you take care of it. Imagine that situation. What would you do if someone was like, you have to take care of this child or it's gonna die? Would you just go, no thanks, bro? Okay, we're not Usagi dropping the child. I'm gonna Usagi drop kick you if you try that again. 誰もサインしてくれないと孤児院に行くらしいけど、それは嫌。知ってる人いないし怖いの。だからおじさんが私の保護者になって。フリージア、私は You can't believe, Orga, the only people who are like, I can't believe that's how Usagi Drop ended, didn't read Usagi Drop, because it becomes very clear partway through the story that's where it's going, and you know it's gonna go there. 顔は知ってるでしょ？私は As someone who read Usagi Drop before it had ended and saw that through, it seemed kind of obvious. Usagi Drop. So Usagi Drop is a series where this guy basically has a child hoisted upon him by some dead relatives. And he's like, I guess I gotta raise this child now. And it goes all the way from when she's a small child to when she's an adult. And at some point in the series, when she's like a teenager, she's like, I got the hots for dad. And then she's like, and then her mission is to like bang her dad, her stepdad, or her adopted dad, to which she succeeds.
And that's how it ends. The anime adaptation does not go to that point. It stops at middle school or something. But in fact, it is like 99% initiated by the daughter type character. It's a bit messed up, yeah. 申し訳ありませんが、あなた。その印ごと Daughter 担当者 acquired. に見せてください。ここにいる間、少しは楽に過ごせるでしょう。いいの？何がですか？私の保護者になること。You're minding your own business listening to the stream in the background, and then I drop the worst lore about an anime you're never gonna watch. Dude, people who watched the anime and then looked up the series later, horrified. It's the funniest thing. Like, yeah, the series is a little messed up. More than a little. But, like, it's funny when people don't know about it and then find out about it by reading the series. Because there's a lot of, like, childcare series, right? Where someone's like, I have a child now and I have to raise them. And it usually doesn't go that way. This one went that way. People, it's more funny to see the reactions than it is to read the story. I'm gonna be honest. 私にもよくわかりません。おじさん、ありがとう。ありがとう。 Yeah, but they're both immortal, so it's not quite the same. Oh boy, found family looks inside not found family. They found a family in a certain sense. じっとしてるから。それより書類を出してきてください。あ、そうだった。すぐ戻ってくるね。戻ってこないでください。何を考えているんだ、私。お疲れ様です。特務員。いえ、特務室長。お疲れ様です。特務室長の署名捺印がされた不審な書類を提出。本当だってば。おじさんがサインして。この子の処分は後ほどとして。正真正銘、私の署名捺印です。はい。ですので、恐れ入りますが、もう一度確認させていただけますか。私が直々に署名をし、捺印を行いました。特務室長がご自分で。その通りです。 This is probably the one feel-good section of the story, and I feel like it's gonna go downhill as far as positivity after this. ほら、本当だったでしょ。何か問題が？いえ、そうではありませんが、了解いたしました。ですが、原則として成人男性が単独で児童の保護者。そうでしたか。はい。事実上の養子縁組になりますので。とはいえ、室長直々の申請となれば通るでしょう。問題なく受理されるかと思います。お忙しい中、お手間を取らせてしまい申し訳ございませんでした。いいえ、私が直接処理するべきところ、ご苦労様です。
お言葉痛み入ります。私は忙しいと言って。いい子にしてるから。Let's see, final decision. Ooh, okay. ただいま。仲良く元気でやってたか？戻ってきてたんですか？遅かったですね。今まで何をしていたのやら。お二人ともお怪我はありませんか？話すのは一人ずつにしてもらえないか？ Holy Lily Weiss's life, so that's what they're doing. Oh, well, Nikkei is a Korean post-apocalyptic story, so which is one of the like 3 genres they love to write, to which everything sucks and is depressing, and the government's evil, probably. Most of the time, the government's evil. 私たちがいない間、大変だったんでしょ？みんなよく頑張りました。偉い。なに、大したことではない。見送りはできたのか？はい、綺麗なお別れでした。私たちもきちんと送り出しました。Can we get something? Hold on. The middle event with the train, the intro to the train event, wasn't sad. It was kind of happy. And then they killed her in the next event. So I don't know if that like puts a damper on the previous event. Sure, they introduced a friend character to another character just to kill him the next event, but like, you know, the middle event was happy. Sure, they had an entire scene dedicated to just showing them die. Like, you know. 最後の挨拶もできなかったなんて。まあ、またチャンスはあるかな。早速で悪いんだけど、みんな会議室に集合して。緊急の連絡があるの。Nikkei is a very good story game. Like, or it's like, it's very like I actually quite like the story on Nikkei. Nikkei's story is much more punchy. I think like it doesn't exposit a lot. It just kind of like goes. What do you mean it's Omega woke? それが今までかかった理由でしょうか。How's it woke if the commander's banging everyone every other event? そう、後の話は移動してからね。以上。私たちの撤収はいつになりますか？第5次封鎖の一番最後。I thought the summer event was fine. I didn't mind it. 最後の最後までアークを守りきってから。そうですか。Yeah, that was a bold-faced lie. 第5次封鎖の完了までどれくらいかかりますか？未定よ。そこは流動的に変わるみたい。長くても1ヶ月は超えない予定だけど。短いですね。それとこれからは防衛戦に移るから、勝利の翼号もアークへこれは第3次封鎖のあたりになる予定よ。我らが空飛ぶねぐらともおさらばか。わざわざ5段階に分ける理由は何だい？一度にアークへ収容できる人数には限界があるの。だから安全な移動のために分けるんだって。
お偉方が真っ先に逃げ込もうというわけ。人数の問題だけではないでしょ。そう。アークには何十箇所も入り口があるから、そっちは物資用だけどね。物資も最後まで運ばないといけないから、少しずつ封鎖していくしかないの。当たり前だけど、そんなことをしていればラプチャーも集まってくるはず。私たちの出番はそこから。入り口が数十箇所も。なぜ人々の受け入れをしているのは一箇所だけなのですか？選別するため。選ばれていないもの。政府に違いますか？ああ、誰でも入れてやるというわけにはいかない。 You can't let the riffraff in. You gotta keep the plebeians out. 第5次封鎖の完了後、アークにたどり着いた人々はどうなるのですか？ Yeah, screw them. それに地上に残った他の人々は？見捨てられる。私たちは負けたんだ。Couldn't say before your answer agrees with pizza, but you walked into to me saying and she made it her vision to bang her dead. Hope you enjoyed that comment without any context whatsoever. 全てを救うことはできない。今すぐ軌道エレベーターに行くぞ。行ってクイーンの首さえ取れば解決するのであろう。無理って分かってるでしょ。今の軌道エレベーターは人類みんなで。 Wait, why am I on your TV? Oh no. ではこのまま負け犬同然に尻尾を巻いて地下へ逃れろと。他に何ができる？一人でクイーンの首を持ち帰ってくるか？子供のわがままじゃないんだ。子供のわがままじゃないんだ。子供だと？私はただ。 He's calling her a child, but they decided to call it a fit. 以上だ。会議はここまで。不満や質問があれば私のところへ来い。ただし。It, you know, it must be the most like it's bizarrely frustrating to know enough Japanese to know when the words aren't matching up, but not be able to just read it in Japanese. I should learn Japanese properly. 十分に考えた上で来てくれ。ただの泣き言や愚痴を聞いている時間はないからな。行くぞ、イリス。はい。指揮官。I know, but it's weird. It's like, why would they choose to translate it like that? テーブルを叩くより何か言ってください。ただの八つ当たりだ。文句があるかい？いいえ。 Yeah, but I feel like the other languages probably follow the script better. Vent, sus, oh. She said the word venting among us. 私もそうしたい気分でした。何か手はないものか。あなたが言った通り、クイーンを倒すしかありません。仮に倒せたとしても、その後は未知数です。クイーンを倒せば全て終わるという保証もある。尻尾を巻いて逃げる負け犬か。Guys, I have string cheese. 手の届く人たちは全員まだ助けられます。だったら Oh my gosh, they're all like towards the end of the string. I don't need that many string cheese. 助けられなくたって大きな意義があると思います。だから負けたと思うのはまだ早いです。少し後ろに下がっただけだって思いましょう。なんでそんなに見てるんですか？
この中で一番の大人があなただったとは。そんなことは。スノーホワイトの言う通りです。今はできることをしましょう。やけになれば今この手が届くものまで失うことになります。私たち全員が置かれた状況をよく考えるべきです。他に方法があったなら指揮官とリリスがとっくに動いているはず。あの二人が他にないと言ったなら。 I've never seen any 私たちは fan-made それに従うまでです。 Eleg その中で designs. 最善の結果を得るために But I think the official one is fine. 机に八つ当たりしている場合ではありません。そうだな。他に道がないとは分かっていますが。 Because they're all porn? That would explain it. やはり全てを救うことはできないのですね。ニケになった時は何だってできるような気がしたのに私は無力です。同じ気分だ。私はなぜこうも弱いのだろうな。そうです。待て、ドロシー。それは単なる相槌かい？自分が口に出したばかりのことも思い出せないようですね。 Every alternate outfit on Nikkei that fans make is just porn. They're just nude. 表に出たまえ。いいでしょう。何？ご自分で言ったことでは？分かった上の返答。ええ、望むところです。ラプンツェル、スノーホワイト、素直に負けを認めていただけないと面倒ですので。土にまみれて負け工場を有支度をしておくがいい。Oh yeah, this one that looks like Hexmaniac or something from Pokemon. 笑った。 Dorothy is still my favorite. Yes, Dorothy did nothing wrong. これは失礼。あまりにバカバカしかったものでつい。表だ。今すぐ。I realize that it's coming through on the mic, me crumpling up this string cheese wrapper. I'm gonna set it over here. It's string cheese. It's cheese. うんざりだわ。何がそんなに嫌なの？驚いたならちゃんと驚いてくれない？ Dorothy's gotcha skin is good. 誰もいないと思っていました。ノックもしたけど聞こえてなかった。 They should buff OG Dorothy, make her better. Because I don't use her much anymore. そう。グレンと決闘したんだって？それも引き分けだったって。ええ、そうな。すごい。いよいよ次期リーダーって感じ？あなたを見て覚えました。それに臨時リーダーです。次期ではありません。リリス、あなたまさか。 Surprise, I'm dying. 長くて半年。無理すればもっと短くなるって。もう驚いたならちゃんと驚いてってば。方法はないのですか？まあ何もしないでじっとしてれば長くはなるみたいだけど、こんな時にそんなことしてられないし。今すぐ退役して休んでください。分かってるでしょ。その話私以外のみんなには。ううん、あなたにだけ。 Oh, thanks for the free burden. 残酷ですね。悪いけど次期リーダーの宿命だと思って。スノーホワイトには
話しておくべきです。自信がないの。同じ苦しみを2度も味わわせるつもりですか？確信が持てないから。スノーホワイトはもう子供ではありません。あの日から見違えるほど成長しています。私から見たらま How だ old みん are な子供。そうは思ってないからあなたにだけ話したの。私にも子供扱いされたい時はあります。わかる。私もあるから。I'll allow it. とにかくそういうこと。 That's not a real moment. Someone tagged me in Discord with this line. Someone tagged me in Discord with this line, I remember. Was it you, Fidel? Oh, well, you mentioned my name. How dare you how dare you disrespect me like this? 指揮官がいますから心配は無用でしょう。あの人は誰より壊れちゃうと思う。今は平気なふりをしてるけど急にプレッシャーをかけてごめんね。いつものことです。それで次期リーダーさんは私自分が気に入らず自己嫌悪に陥ってい Wow, ます。 she hates herself for 100 years. それは全てが終わりアークの封鎖が完了した後、私たちはおそらく英雄として喝采を浴びることになるでしょう。人類を最後まで守り抜いた英雄、勝利の女神、歴史に名が残る功績です。神話に肩を全ての人を救ったわけでもないくせに祭り上げられて、きっと私はその事実に満足しながら生きていくはずです。ああ、私たちの戦いは無駄ではなかった。そんなことを考えながらそれが嫌なのです。望むものって人それぞれね。分かっています。それでもだから適当にやり過ごす？いいえ、それならいいの。何の問題もないと思う。ありがとうございます。 See, I hope now that Dorothy's been basically made homeless, Dorothy's gonna, like, you know, stop with the "ooh, look how evil I am" shtick and, you know. こんな話ができる人は Not like she did anything wrong, but still, あなたしかいません。 stop pretending to be evil. いなくなってしまうのですね。そうみたい。死なないでください、リリス。私だってそうしたいの。スノーホワイト。どうしたの？作戦内容でお姉ちゃん。いいえ、そういうわけじゃないです。 Look, she's probably dying from like super nymph AIDS. リリスお姉ちゃん、大丈夫ですか？もちろん。なんだかいつものお姉ちゃんとちょっと違う。どこが？いつもと同じでしょ。No, nymph is the is like the nano machines that maintain their brain and let them live for so long. ね。なんともないでしょ。はい、いつものリリスお姉ちゃんですね。お姉ちゃんの心配なんて。スノーホワイトもすっかり大きくなったね。よしよし、いい子いい子。
やめてください。子供じゃないんですから。子供じゃない？こんなに小さくて可愛いのに。やめてくださいってば。おかげでストレスが吹き飛んだって感じ。心配してくれるのはいいけど、おやすみ。おやすみなさい。お姉ちゃん。どうしもし何かあったら絶対言ってくださいね。お姉ちゃん、いつも無理するから。Yeah, the I'm dying part. 死にたくないな。Oh my gosh. There's still so much. Alright, let's go. Just don't. It's kind of hard to not die. Because people die when they're killed. 始まったね。凄まじい音です。扉を閉めるだけのことで大げさな音だ。こちらが作戦の説明をしている時に堂々と別の話を始めるのはやめていただけますか？物資用のトンネルってすごく大きいの。それを何重にも塞ぐ作業だからこれぐらいは当然。Yeah, Tog loves to talk about STDs. 来ますね。クソったれのラプシャーどもめ、しつこい奴らだ。パイラント級が多数確認されている。雑魚の群れではないぞ。ラプンツェル、状況は？量産型も含め全員準備万端です。オッケー。あとはやるだけ。指揮官。ああ、みんなよく聞いてくれ。私たちは神ならざる身だ。全てを救うことはできない。だが目の前にいる人々を救うことはできる。見えるか？臨時シェルターだ。その名の通り避難してきた人々が一時しのぎで集まる場所だ。だが壁に打たれれば簡単に穴が開くほどの粗末なものに過ぎん。中にどれだけいるかは知らないが、多くの人が身を寄せ合っているということは確かだ。No, burst 1 you have to do, and then it activates and lets you use burst 2, and then it activates and lets you use burst 3. So basically, teams are built up of like 1 burst 1, 1 burst 2, and then 3 burst 3s, or 2 burst 1s, a burst 2, and 2 burst 3s. The important thing is you always have 2 burst 3s, because their cooldowns are longer. 守れ。何があっても守り抜くんだ。余計な考えは捨てろ。考えれば不安が生まれ、不安は迷いになる。君たちが迷うたびにあそこにいる人々を死なせるかもしれないということ。Yeah, unless you're Red Hood and you just do all 3. あれのことだけを考えろ。目的も正体もわからない奴らだが、一つだけ確かなことがある。奴らは私たちを憎んでいる。奴らの思い通りにはさせるな。忌まわしい鉄くずどもに私たちの大切なものを奪わせるな。私たちがやるしかない。奴らを食い止められるのは私たちだけだ。勝つ以外に道はない。Who voices this guy? 勝つ以外に道はない。Sugitani, that's what I thought. 奴らを食い止められるのは私たちだ。I like when this guy gives speeches. He's good at giving speeches. 思い知らせてやる。私たちが大切にしているものに手を出せばどうなるか。
No, that's what I thought, but I just wanted to make sure. Like, I was like mostly sure, but I'm like, is it? ゴッデス部隊レディ行け殲滅しろ ほどほどにしろ。本当に不死身だと勘違いされそうだ。そうはいきません。みんなに見られてるんですから、ちゃんと加減はしてるので、ご心配なく。ああ、君のことだ。よくわかってるだろうな。他のみんなの調子はどうですか？ちょうどその連絡だ。スノーホワイトの援護に行ってくれ。またパニックを起こした。了解。スノーホワイト、大丈夫？お姉ちゃん、何があったの？それがミサイルポットが一掃する？あ、11時の方向、3時の方向も。はい。玉切れ。大丈夫。一呼吸して。一人でできるよね。ゴッテスの一員でしょ。はい。 Stupid child can't reload a gun. オッケー。火力は今ので十分ね。ミサイルポットが3つくらい壊れても大丈夫。ラプチャーは近づけないし。Where your max ammo lines. Look, every time you burst, your ammo should refill. You get infinite ammo. Why do you even have to reload? このまま安全な距離を保って攻撃を続けて。はい、わかりました。じゃあ、お願いね。はい。予想外の状態になるとパニックになっちゃうのは相変わだから作戦前には誰より念入りに準備している。自分の短所をよく分かっているようだ。その通りですけど、スノーホワイトはもう Oh, 少し大胆 Takuji にならな burst. いと。 True. Yeah, someone walked in and I'm like, I'm streaming. And they shut the door loudly. 知っていたか？スノーホワイトの撃破数がドロシーに追いついた。本当ですか？あいつは大物になる。数年後楽しみだ。問題ない？問題などある。 There's no mosquitoes here. It's winter. Don't open the door. I'm streaming my Korean gacha game story. 手伝ってあげる。Dog, it's in the 40s here at night. なんでそこまで真っ二つにこだわるの？まだうまくできないの。次はもっと早く。そんなことせずにコアを狙えばいいんじゃない？コアとかその周りとかってなんていうか比較的薄い。 Everyone uses Fahrenheit, you cock. それでは私の強さの証明になら万物を切ることこそ剣の極意だ。まったくうちの部隊にそんな剣術家さんがいるなんてね。弱いところを狙う方が賢いんじゃないの？見ているといい。言ったであろう。もっと早く強く切ればよいだけだ。守りの薄い部分を狙うなどと弱腰な手はつく。へえ。Talk, we're not getting to the argument of metric versus,
Imperial garbage again. I hate that garbage argument. Oh, Celsius is so much better. Blah, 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 blah. Oh no, it's 25 degrees, so hot. 賢く戦うってそういうこと。メカゴリラめ。何か言った？よそへ行け。こちらの手が乱れる。真っ向勝負。一刀必殺って。よく戦えている。多数相手には向かないと言っても1対1ならほとんど敵なしだ。厄介な精鋭にぶつけるなら彼女以上の。ですがもっと臨機応変に考えてほしいところです。だがコスパと使い勝手はいい。コスパ？量産型ボディはメンテナンスが簡単だからな。それに銃弾もミサイルもいらない。適当に戦場へ放り込んでも敵が減る。状況を選ばず頼れる味方ぐらいに言ってあげてください。そろそろラプンツェルの様子を見に行ってくれ。What temperature does water freeze? 32. 了解。And it boils at 215. Sorry, 212. It's easy to remember. 死者はおりません。誰も？すごい。負傷者もそれだけNo, 212 isn't weird to be hot. 100 is hot to a person. 200 is hotter to a person. Water boil. The system for how hot it is to what it feels like doesn't do. I don't care about water. 100 is hot.いい感じ。戦場に出るたびに考え今度こそは誰一人死なせないとできた試しはありませんが、今度はできるはず。全部うまくいってるよ。はい、全力を尽くします。ラプンツェル様。Hey, you're dead. What's up, Pine? 早くこちらへ。3分ほど前。I clapped. I saw her and I clapped. Who is Pine? Pine's the Nikke that Dorothy meets later down the line, gets really attached to, dies, and then Dorothy tries to kill herself because of it. わかりました。応急処置を行います。 Oh, and then during the summer event has schizo hallucinations about her. Or at least pretends to because she just wants to avoid reality. It's great. 応急処置はできました。リペアセンターへ送り治療を受けさせてください。Yes, this event is a on anniversaries and New Year's, they do like prequel events that take place before the game story. So as the story goes forward in the main chapters, on anniversaries and like New Year's, you get, or not anniversaries, like half. When is it? When's the other one? Is it like half Annie? No, it's Annie and half Annie. This one was pushed to New Year's, probably due to delays or something. But yeah, on anniversary events or around anniversary, they always do these events that fill in the backstory to all the characters. It takes place like 100 years before the main game. 命に別状はありませんが、このままでは思考転換の恐れもあります。そちらの方、お名前は？リナです。リナと申します。負傷者の方をリペアセンターまで連れて行っていただけますか？当然ながら戦線の後方といっても
襲撃を受ける可能性はゼロではありません。できますか？やってみます。わかりました。お願いします。リペアセンターへ着いたら B2 仕様での治療と伝えてください。 B2 わかりました。よろしくお願いします。私が行こうか。その方が早いと思うけど。 Yeah, like this character's also been dead in the main story for like 100 years. I mean, until recently, but technically still dead, I guess. 1分1秒でも早くこの戦いを終わらせてください。分かった。任せて。お二人ともお願い。はい、了解。さすがですね。誰がどう動くべきか正確に把握しています。決断力もあるし、判断に迷いを感じません。戦線の維持力も大きく変わる。次のリーダーを決めることになったら。そうです。ただ大きな懸念があります。ああ、犠牲者に感情移入しすぎだ。人命がろうそくの火みたいに吹き飛ぶとはいえ、だからこそ力を発揮できている部分もある。ええ、長所でもあり。君ならどう対応する？どうでしょう。ラプンツェルに関しては本当にわかりません。ドロシーから？ドロシーから？来ましたね。どうしたの？あなたから支援要請なんて。10時の高台を取りたいと考えていますが、 I don't think I'm gonna play Enfield. 道を開いていただけますか？任せて。はい、終わり。感謝し。他に何かある？いいね、もう十分です。他の場所。人使いが荒い。上に立つ素質がある。人を思い通りに転がせてこそ。その通りですね。今の時点ではどう？ Look, I just said I don't think I'm gonna play it. I didn't say anything about the game. 援護に向かってくれ。了解。疲れているなら下がって休んでもいいぞ。そうはいきません。みんなが必死にリーダーとしてお手本にならないと。そうか。なら暴れてこい、メカゴリ。今すぐそちらに向かいますね。冗談だ、冗談。Approaching end A. Yeah, because they added this thing here. I think it's in the command center, right? Wait, no, it's not recollections. It's storyline. Yeah, so like there is release order where you can go through and play the game in the release order. But there's also history, which is in order of release. So all of these events take place, like this is the prologue of the game. All of these events take place before the game and explain like characters and backstory. And then you get to the actual game and you have the events here that are important. Yeah, Stellar Blades collab is in here too for some reason. Like, I guess that's canon. Where is that in here? Where is it? It's Unbreakable. It's boom. That's the summer event. Where is it? Am I blind? Should have been here by now. I know, I'm looking for him. I don't see him. I
feel like I'm going crazy here. Oh, here it is. Man, this is such a small image. These are the ones I have on the front here. You got Rafi. Doroshi. Lexia. Helm. They banged after this. And then Librario. Yeah, though. Dorothy. Good outfit. Oh, you can add 5 more now? I don't know what I want to add on that one. Because then I gotta pick the music as well. Because I make sure to pick the music I want for each one. That's something I'll do later. Wait, this track is actually from the Stellar Blade collab, but I feel it fits with Dorothy. Because it's the crazy person theme. Where was I? Was it approaching the NB was where I was at? Let me take a look here. No. Might be approaching the end A. Nandai これは酒ではないのか。いつ襲撃があるかもわからないのに酔っ払っていいわけないでしょ。とびきりいいものを用意してもらったんだから文句言わないの。祝いの席に酒がないとは。祝うような戦いではなかったと思いますが、死者なしでアークの封鎖が 20% も進んだのですから大きな戦果だと思います。Don't know what's more dead, Dora's hopes and dreams, or Pina? Talk, that's not. その通りね。みんなよくが残りの4回も今日みたいにやれば大丈夫。That is an actual translation, you cock. この調子ならあと40回はやれそうだ。久しぶりの大勝利だからな。中央政府も派手に宣伝している。全体的な士気もかなり向上した。うん。みんな本当にお疲れ様。一番疲れてるのはお姉ちゃんですよ。ずっと走り回ってましたよね。私はそういう役目だから。ところでこんな時に聞くべきことじゃないかもしれないですけど、リリスお姉ちゃん大丈夫ですか？うん、大丈夫だけど。どうして？なんとなく今日は動きがいつもと少し違うような気がしたんです。やっぱり気のせいかもしれません。そうかな。今日は少し力を抜いてたけど、やることはできてたでしょ。Well, she is the smartest person in the room, I think. なんだと？ラプンツェル、今日のリリスと私の撃破数は？はい。リリスはグレンの20。なぜ笑った？飲み物を冷ましていただけです。氷の入った飲み物をか？一人で盛り上がって勝手に落ち込んだ様子がおかしくて。なんです？
またいつものですか？話が早くて何よりだ。先に行っていてください。すぐに追いつきますので。 She will in fact not follow. 少しは静かになりましたね。放っておくつもりですか？ええ。そのうち待ちくたびれて戻ってくるでしょう。I'm glad they're such good friends. 使いに慣れてきていますね。お嬢様に飼いならされる武骨な剣士。ますます悪化してるな。もう完全に見境なしだ。レッドフードはどうしたの？私をじっと見て。本当に大丈夫なんですよね。大丈夫だってば。そうですよね。あ、おかわり注文してもいいですか？好きなだけ頼め。それにしても大した食欲だ。違います。そういえばラプンツェル、あなた宛ての荷物が届いていましたよ。荷物Yeah, Red Hood kind of made Rapunzel into a obscene degenerate. 中身は本のようで Oh, it's porn. スキャンはしないように伝えておきました。早く取りに行った方がいいかと。そうですね。お先に失礼します。これでゆっくり素敵な時間を過ごせそうです。私はこいつが一番怖い。同感です。死亡者なし。大戦か。さすがだ。Yeah, it could have been a pope. And then Red Hood happened. アナキオールはヘレティック研究所へ搬送。第2世代は反逆の容疑で調査中。そんな様子ではなかった。やはり何かが引っかかる。Hello, child. おじさん、ご飯食べた？フリージア、なぜここにいるのです？ 1 回目の封鎖でアークへ。ご飯はまだなら一緒に食べよう。フリージア。あ、もう冷めこれまだちょっと温かいからおじさんが食べて。フリージア。おじさんはいつ行くの？5回目の時の予定です。じゃあその時一緒に行く。行けません。危険。大丈夫だよ。ゴッテスのお姉ちゃんたちが守ってくれるもん。おじさん、お腹空いてないの？フリージア、私はあなたの家族にはなれません。気の迷いで保護者にはなってしまいましたが、一緒にいることはできません。あなたと食事をすることも、同じ家で暮らすこと Wow, も。 way to be mean to the child. じゃあお家はどうするの？アークへ行けばあなた一人で住むための家があります。生きていくのに困ることはないでしょう。フリージア、次の封鎖の時に言ってください。一緒に食べよう。そしたら言う通りにするから。誰かと一緒にご飯を食べるなんて。他にも避難してきている人たちはいるでしょう。みんなはもう一緒に食べる人がいるから楽しそうに話してるの。いつも笑顔で。だから入りづらくて。おじさんはいつも一人だからいいでしょ。もう食べ終わった？ええ。これそれは受け取れません。保護者になってくれたお礼。嫌いなの？ゴッテスのお姉ちゃんたち。いえ。じゃあ受け取っ。助けてくれてありがとう、おじさん。第2次封鎖が始まった。前回と同じだ。大勝利を目指す。よーし。 Wow, so this goes right up to the Overzone event, doesn't it? はい、
凄まじい数です。あっちもここで何かしてるって感づいたんでしょうね。何？大乱闘級が少し増えたぐらいだ。心配は。思うに大物は100体分として撃破。それでも良いぐらいかもしれません。実際にはそれ以上だと思いますが。Fourth ceiling's probably gonna break. 大乱闘級の中にウルト侵食にはくれぐれも気をつけてくれ。了解。さあみんな。First me and B. Oh, or maybe this one. 状況終了。ラプンツェル、被害は？死者34名、負傷84名です。そう、わかった。ひとまず遺体の回収を。待て、何か来る。え？That's just a flesh wound. 全員入ろう。爆撃か。ビーム兵器？グレン、ラプンツェルを確保している。指揮官、方角は2時の方向、20メートル上だ。上？単独でのビーム兵器による爆撃と浮遊能力、ニケの外見に補助治療要員を優先して狙撃するヘレティック。おまけに自己修復能力。それがどうした？八つ咲きにすればいいだけだ。切れぬだと？しまった。下がってください。邪魔です。何ですか？こんなこと。うん、分かった。お約束でしょ。相手がどんどん再生するならそれより早く壊せばいいって。これではどちらが化け物か。さすが。もう一体だと。キャンプの方に向かってます。くそ。私が行きます。ああ、よりによってこん。お姉ちゃん、リリスお姉ちゃん。グレン、ああ。起きてください。ダメです、まだダメ。お姉ちゃん。なんでこんなに。頼む、こっちを見ろ。
何を見ている化け物め。やはり無理か。指揮官、おのれ。 Did I mute myself? When was the last time I talked? Because I've been talking. Did I bump the mute button? I must have bumped the mute button. No, because I was talking. I'm like, man, I like their design with the like the wing thing and like the hair. But I also said, oh, this is where they're gonna do the whole Unchained thing, or whatever they call it in English. Yeah, I'm just gonna stick with Unchained. That's what I hear every time they mention it. 何をしておる。早く威張れ。スノーホワイト。 They have called it Unchained before. Like, it happens a couple times. Okay, so that's the end of part 1. Ah, 私どうして一体何が。あ、なんでこんなに。A trauma. Getting the robot, Snow White. I guess it was ceiling number 2 that got messed up.
スノーホワイト。 Hey, they added some blood to the face. スノーホワイト、心配しないで。私が守るから。ちょっと時間がかかっちゃったけど。お姉ちゃん。うん。ここに死なないでください。うん。Lock in. Snow White, you gotta lock in. True. So when does she get the mind switch? この程度で済んだのは幸いだった。化け物どもめ、どこからともなく湧いて出る。ラプンツェルは大丈夫でしたか？はい、問題ありません。肩が。私のパーツは予備がありますから。Hey, she got better. Don't worry about it. ラプンツェルの行動不能は重大な問題になりますから。よかった。ご心配ありがとうございます。ドロシーとグレンも見ての通りです。まともに食らってしまった。骨、要はフレームが砕けていたそうだが、ニキは楽でいい。部品さえあればすぐに戦場へ戻れる。つい先ほどまで生死の境をさまよっていた人たちの前。家庭がどうあれ生き延びたではないか。まあそれ指揮官はHe got a little stabbed. Don't worry about it. VTC 直轄の医療内臓の傷がひどいとのことで。大丈夫ですよね。人一倍丈夫な方というのでしょうか。VTC の専門家が治療に当たっていますので心配することはありません。脇腹を抜かれて生きているとは常人離れしているな。治療が終わり次第すぐに復帰するそうです。少し待てばきっと一安心ですね。リリスお姉ちゃんは Oh, super dead. あら、みんなもう元気 Or not. やっぱり若さがものを言う。お姉ちゃん助けてくれてありがとう。気にしないで。できることをとにかく。今はしっかり休んで。第2次封鎖は無事に成功したからしばらくは落ち着くはず。整備するものがあればしておくこと。例のヘレティックどものことは何か分かったのか？あちこちで一生懸命調べてるところ。不幸中の幸いはアナキオールほどの力がないこと。多分ボディの性能の差じゃないかな。それは何とも良い知らせだ。とにかく今は待つ以外にできることもないからみんなはゆっくり休んで。難しい注文だと思うけどまた後でね。リリスの状態のことは何もええ。あの時は随分具合が悪そうだった。ニケは基本的に病気にはなりません。Eh, just a little bleeding out the eyes. It's fine. You get better. ことはきっとボディのどこかが。スノーホワイト、リリスの後を追って話を聞いてみてください。やめておきます。私が言っても
泣きつくことぐらいしかでき、それに今誰より不安なのは気持ちが整理できたらその時まで待ちます。まあ大人になりましたね。見たまえ、私の言った通りであろう。変わるしかないのでしょうね。Oh, I can see the ending. Unchained? No, no, that's Vapors. その通り。Does that say Vatican? Vatican Therapeutic Research Center? I'm sorry, is VTC Vatican Therapeutic Center? Oh, she has the womb tattoo that says Vatican. あなたの血液から抽出可能な特殊 Very thick clergy. どういうものなんだ？端的にはナノマシンを殺す物質と言えます。ニケの脳内にある妊婦はもちろんのこと。She has like digital stuff on her boobs. Look at that. Did you need your boobs to have screens? ヘレティックの身体を構成する。それ。ヘレティックの？そうです。先日の封鎖作戦でゴッデス部隊が撃破した。そのうち1体はあなた由来のアンチェインドでナノマシンが崩壊し再生能力を失っています。It's the same as Naruto. That makes sense. Naruto's a kind of a creepy character when you think about it. その後、ゴッデス部隊の攻撃で消滅したことを確認しました。How much do dupes change in Nikkei? Dupes are like a percentage increase. What is it, like 2% increase in stats? It's 捕獲したヘレティック・アナキオールに対する実験で有効性が確かめられました。 It's 2% after MLB? What's it before MLB? It's definitely more before MLB then. まあ、実験後に別の問題が発生しましたが、大したことではありません。Oh, so yeah, they did give it to freaking Cinderella. 猟犬が対処に当たっていますので。つまり、あの黒いヘレティックがボロボロになったのは？その通りです。内臓をえぐられたんだ。うんこの方が原因ってこともあるんじゃないか？そういう冗談は苦手のようだな。今後は気をつけよう。ご配慮に関。それで、どうしてそんなことになる？なぜ私の血の中にそんなものがあって、どうしてヘレティックに効くんだ？マシンメサイアと呼ばれた古いプロジェクトの影響とだけ。それ以上。We can find out. I'll find out after this. あなたであっても。まあ、君ら VTC が何をしていようと知ったことではないが、表で言えないようなことばかりやっているようでは。そのようなことは起こりえません。余裕ぶってられるのは今のうちだけだ。今は何でも思い通りだろうがな。だが、ひとたび君たちの悪事が私たちに害を及ぼせば、二度と教会の門は開けられなくなると思え。肝に銘じておきましょう。VTC の司祭なんてめったにお目にかかれないんだ。アークはラプチャーの進行より前に作られ始めていたんじゃないか。なぜそう思われるのです？どう考えても辻褄が合わないからだ。一度見学したことがある。実物を。The Vatican was building the Ark before. あれほど広くて高度な技術の施された地下都市が
たった数年でできただと。それも建設の大部分は終わってほとんど完成していた。人類の技術水準を低く見すぎているのでしょう。我々は神の領域に手が届いたのです。バカを言うな。土を掘るだけでも10年はかかるはずだ。とにかくあれを見れば本当に常識をはるかに超えた技術が実在するか、あるいはラプチャーの進行が大昔から予見されている。それが答えか。根拠のない憶測です。そうだろうな。証拠を残すような君ら。ああ、誤解のないように言って、私は興味本位で聞いただけだ。言いふらすつもりはない。心配は無用だ。ご配慮に感謝します。それより私の体はどうなった？内臓の大部分を切除せざるを得ませんでした。おそらく今後今まで通りの日常は送れなくなるでしょう。激しい運動は当然ながら生活が著しく制限されるはずです。ご自慢の奇跡とやらでどうにかしてくれ。どうにかした結果生きておられるのです。Don't worry, we're past that part of the stream. そうでなければ I'm too lazy to change the title. されていたでしょう。しぶとさには自信があるぞ。それは我々も知るところです。波の人間であれば今頃は寝たきりで延命装置につながれて。そうか、礼を言う。痛み入ります。そろそろ失礼させてもらうとし、かわいそうな部下たちを待たせているからな。とにかく助かった。恩はいずれか。別れ際の挨拶もなしか。VTC の連中は不愛想にも。なんだ、ドアが開かないぞ。そうです。冗談はやめろ。何を企んで。 We need your blood. アンチェインドはそう私たちにとっても失われた。Oh no, the church was evil. 貴重なサンプルを見逃すことはできた。加減しろ。私実験室へ向かいます。人類の未来のため積極的な献血にご協力。おい、戻らなければならないんだ。部下たちとラプチャーを食い止めないと。それが終わればいくらでも協力する。解放してくれ。ご案内を。二人ごときで私を止められると思うな。命の危険を心配しましたが怪物はどちらでしょうね。 Anyway, real enemy B. You can check, easy. I have a ton of body labels. Let's see here. This one. Let's go ahead and let's do her HP is. Just screenshot it here. Oh, you're right. Let's see. So the attack would be. Let's see. 2, 5, 6 plus 4, 3, 4, 5. So 2, 2, 9, 9, 5, 5. So 2, 2, 5, 6. Okay, that might be a 2%. That might be 2%.
Behold, though, my massive collection of unused body labels. Look at this one. I have 9 Trony Sphere bodies. 7 Epidel. Oh, 10 sodas. Epinel. This one. Unfortunately useless. Yeah, for where's soda? Yeah, see here's base soda, and then I can get all the way to freaking max MLB, but I'm not gonna. I swear she's shown up somewhere. Has she not shown up anywhere? I mean, it's not like she does anything. Yeah. I regret before I knew what Crow was like putting these on Crow, because it's absolute garbage for the most hated character in all of Nikke. Oh yeah, I'm 619 here. Hold on. How much longer is this lasting? We got 11 days. I'm 20. How do I get 20 to do that next one? What do you buy in the shop? Oh. It just has like things, like there's always a free thing here. You never buy anything from this area. This is bait. Oh, the paid shop? Oh, it's probably just the daily thing. Oh, wait, hold on. What's that? Oh, they brought this back. Glad I didn't buy this, because the other outfit is just superior. The Helm's other outfit is just better. Oh, for Nikke? Nikke really hates you spending money in the shop. So here's what you do for Nikke. If you want a gacha, you buy the $20 pack, right? And then you do the passes. Because these are $20 as well, and they give you a bunch of tickets and rolls. And if you want general pool rolls, you can also do this pass. But like that is like that's like the like, and that's still, when you think about it, $60 like a month. Still a lot. If you're crazy, maybe do the 54 one, but don't do past that. If you're really gonna go crazy, Step Up is fine. Like if you're gonna wail at it, but like, because Step Up gives you a lot of stuff, but Step Up ends up costing like, what is it? Let me see, 5, 25, 45, 75,
Yeah, $130. It gives you a lot of stuff, like... Because, like, the last thing Nikke wants you to do is buy this. I never buy this. No one ever buys this. The thing is Nikke gives you enough, like, look at this. I don't buy these things, and I don't always, and I don't even get the 54 pack. I just buy the $20 thing and then the passes, and I still have, like, a ton of characters at decent levels. Nikke is the easiest gacha, because also anytime a character is here, you can come here and you save up gold tickets, which is every spin in the limited gacha gives you a gold ticket, and they don't expire, right? And these are just here forever. And then on the normal gacha, you get these tickets, which you can use to buy extra copies of these characters. I MLB Chime, right? Because I just know Chime is here. I maxed out Chime, right? Hold on, let me check here. No, I didn't. I'm buying Chime. I'm one away from finishing Chime. Let's go, Chime. She's useful. Her entire kit is just buffing Crown. It's funny. How many body labels I got? Not that many. 9,000. Where'd I get more? Oh, wait, hold on. All right, let's do the step of the 2,000. Pissed. It's nothing. I'm not buying this. This is so no. $54 just to get a no thanks. I do not do PvP in this game. I ignore PvP. I don't ever click into here, like, ever. I just ignore this thing. I do not care. But yeah, that's my a grouping of wait, hold on, I have 4 of these. Yeah, you can also see what order I get units in, by the way. Because I always put them in the second I get them in, and I put everyone in, whether I use them or not.
except for the top 5. The top 5 were the units that I liked the most when I first started. I wish I could change them. It's like, what does this character do? Nothing. No one uses ADME. I did get Scarlet and Dorothy in the top 5 though. Yeah, whenever you get the first 5 to MLB, it locks them in here. So what's auto allocation do? Did it rearrange things? Oh, no, it just added slop. Get out of here. Where was I again? The real enemy I finished, so it's Depiction of Hope. Oh wait, real enemy B? Yeah, that makes more sense. Oh, it just takes time. Nikke is a game that you just have to make sure you beat as much of the story as you can and hard mode as you can, and then just wait till you gather resources. But that's why it is impossible. Like, you know, like an FGO, if like during this like you know, anniversary, or sorry, not anniversary, like these rerunning all these banners, you could catch up, you know, and like get as many copies of units and get the same power level as like day one players almost, minus some grails. Nikke is not like that. You will never catch up to a day one player. I will never catch up to a day one player. But that doesn't really matter. I mean, my account is definitely better than some day one because I have put in, you know, I've spent currency, and that does give you some like Quartus thing so I can get some more levels. But like, their day one players who spend money are still higher. And because like I believe like Fino's day one, and he doesn't like spend a bunch on level ups stuff, and he's like still like 50 or 60 levels higher than me. Like, and I'm never going to catch up to him, and that's fine. That's what it's always going to be, right? But like the day one players that also spend a bunch and buy the level up packs to like level up units, which cost a ton of money and are not worth it. One, you don't need to do that. The story, you do not need to be at the level I'm at for the story. The level I'm at is more for like union, like guild content. Oh, if you're only like 20 behind him, then I'm only like 25 to 30 behind him. Dude, I didn't take the manufacturer towers seriously. I didn't do them every day because I got stuck on. Well, no. What happened is there was like one point in time where I was stuck for like a couple months on some of them, and I couldn't beat them. And I fell behind on all but one. So like, there's some guy who's been playing from like day one that like is ahead of me on every tower, but like
Missless or something, or is it Tetra? I don't remember which one. 少しずつ渡すだけでいいならここ十分なサンプルの確保がわからん。なぜそう必死になるのか知らないが。私 But は I'm quite sure my account is better than his. It's just that I can't climb the towers because the days just aren't there. アークの封鎖計画が進行中で、その私が戻らなければ数千、いやどうでもいいと。ええ Wow, kind of evil. Kind of evil, probably Nayuta. 人類の敗北はすでに決まったことです。主要な人員は大アークの維持は問題なく行えます。それでもあえて第3次まで計画を継続しようとあくまで第3次まで第4次と第5次はどうした？まさか第3 Surprise, there is no phase 5. ヘレティックの量産これ以上時間をかければアークの民を守らなければなりません。随分お優しいことだな。お褒めの言葉。ゴッデスを失うかもしれないんだぞ。うん、それさえ知ったことではないと。技術は進歩するものです。すでに性能面でフェアリーテールモデルに遅れを取らない。性能だけで何でも解決できるなんて戦争の体制はすでに決し、脳ある者たちは未来へ備える必要があるのです。いつか来たるべき。Yeah, Fairy Tail Moms was like, wait a minute. あなたの血もその礎の一部となるでしょう。分かった。部下1号。話のレベルが合う相手が必要だ。いいえ、この件はすでに上層。あいつか。君たちが引かれたカルト宗教家どもが。言葉をお慎みください。クソくらいだ。死にかけの身でいちいち言葉を選んでいられると思うのか。一理ありますね。解放しろ。それサイン色紙をプレゼントしてやろう。わかった。ツーショット写真も撮ってやる。不要です。仕方ないな。二人きりのディナー券でどうだ？必要はありません。司祭様。何の用です。誰も入るなと言っておいて。申し訳ございません。緊急事態？どういうことです？外にお待たせしています。少々失礼します。どうした？成果がお亡くなりか？いつくたばってもおかしくない。Oh no, the Pope died. そら見ろ。言っただろ。ろくでもないことに手を。What was she doing? Breaking people's bones out there? 覚えていらっしゃいますか？いつぞや廊下で会った小隊長くんだな。助けに来てくれたのか？そうです。今すぐほどいて差し上げます。何があったんだ？本部から派遣されました。ここにいらっしゃるという話を聞いて、あまりに様子がおかしかったので不可解に思っていたのですが。Wait, did he kill her? ドアの向こうから I don't think he killed her. I think he just knocked her out. 君は VTC 側の人間だろ？それもかなりはい。洗礼名も授かっており。裏切って平気なの？ Oh no, she's dead. Oh no. Did they say that earlier? Did I miss that? No, they didn't. They're just like, nice, he killed her. Bird up. Hold on. Why is that not played? Why is that muted? I said, nice, he killed her. Oh, wait, did you guys hear it?
Bird up. Oh yeah, you did. I didn't for some reason. Anyway, bird up. ゴッテスは私の信仰に勝るものです。 What a Chad murders a woman in broad daylight. 届けました。立てますか。それでもすごいことです。こんな体でどうやって行きましょう。支えます。ここをまっすぐ行けば格納庫です。私が乗ってきた ATV があります。ああ、助かる。さすがに気づかれたか。10人以上。足音からして君、余分な銃はあるか。拳銃でも構わん。少々お待ちを。これを ATV の頼んだものと違うな。君、お急ぎください。それより銃をくれ。ここは VTC の主要施設の一つです。無人兵器がありますし、ニケも大勢います。無敵の指揮官と存じてはおりますが、体にピンピンしているぞ。異常な量の発汗が認められますし。Yeah, I'm pretty sure it's just deep. ゴッテスが待っているのでしょう。人類をどうかお願いします。あ、任せろ。人類のために戦うゴッテス部隊に感謝。Okay, now it's depiction of hope. Yeah, no, what I was gonna mention is like, man. Yeah, it's Tetra Tower. I'm just behind on every other tower because I got stuck somewhere. This one I just got stuck for like a couple days. Early on, by the way, like early on in the game. And I fell behind this guy. This one I got stuck for like on probably Mother Whale for like a couple weeks. Elysian Tower, I don't want to talk about Elysian Tower. Elysian Tower, I was stuck on the stupid whale forever until like I got some new unit. I hate that stupid whale. To make it up though, I am beating him in hard mode and the normal tower by like 50. Dude, Mother Whale sucks. I'm slacking? Yeah, that's true. This 本当ですか？冗談で言うことだと思うか？普通の人じゃないとは思ってましたけど。まったくだな。伝説の勇者にでもなった気分だ。知ってはいましたが、VTC は恐れ知らずですね。Look, when I started Nikke like months after it came out, and also I wasn't taking it very seriously. I'm gonna grab a drink real quick. It was when the PC client came out, which was around the Chainsaw Man collab, which I did not beat. Or maybe I did beat hard mode. I think I barely beat hard mode, actually, to get the last copy of whatever her name is. Or maybe I didn't, I don't remember. I could check, but... I do remember I rolled both characters, and I never used any of them. 恐れ知らずというより、あいつらがおかしいのは昔からだろ。制裁しておきますか。いや、今は1秒でも欲しい。ですが、
諦めたとは思えません。大丈夫だ。ここにはまともな連中しかいない。It's gonna be really funny when that collab that they hinted at is actually Blue Archive for real. It probably won't be, but it'd be funny. いくら VTC の狂信者どもでも軽々しく手出しはできないだろう。それに今この状況で奴らのことまで気にかけている余裕。ゴッデスの指揮官を連れ去って実験体にしようとした相手です。次に何をしてくるかなんてわかりますか？ No, it's gonna be the pink one that looks like Dorothy because it's funny. 私や Look, they're the same character. One's just older. 懲りもせずまた手出しをするようならその時は VTC を潰して。この話はここまでだ。続けても頭が痛くなるだけだから。それよりもっと重大な問題がある。封鎖が第3次で切り上げ Yes, that one. という話ですね。ああ、中央政府も VTC も第5次まで続ける気はないらしい。狂ったやつから聞かされた話だが理解できない選択ではない。こちらは限界まで消耗している。ラプチャーは疲れる気配すらない。侵食能力を持ったラプチャーが暴れて士気も底をついている。その上で Oh no, Ceiling 2 went wrong. They're just stopping at Ceiling 3. 決定打に近い新兵器の出現だ。Oh yeah. Pull back my hair. The hair tie I had in came out. And then my hair got tangled up in the headphones and I got tie my hair back up. When I'm streaming, I pull my hair back in a ponytail because it's easier to keep it out of the way. 次世代の兵器と言っていい。今後はさらに増えるだろう。これ以上長引かせればアーク自体が危険にさらされる。もはや猶予はない。私たちはどうすればいいでしょう。やりたいようにやればいい。君もあいつらもな。私のしたいことはもう決まっています。 She's like, I know what I want to do. I want to die 賛成してくれるかはわかりませんけど。 in a blaze of glory. 何を言ってるんだ。 She's gonna Doom guy it like on the cover of the original Doom. Just 私と君とで育ててきたんじゃないか。分かってくれるさ。第3次で封鎖計画が打ち切り。5回でも足りないと思ったぐらいでしたが、さらに減らされるなんて。それでは第5次まであると期待している方々は公式な発表は行われるのですか？しないだろうな。では私たちの撤収は第3次の予定だ。君たちが望めばだな。他に選択肢があるかのような言い方ですね。 this in fact will not happen. 選択肢はいつだってある。私たちは今までそういうやり方を貫いてきただろう。やりたいようにやって最高の結果を出す。ほう、選択肢とはつまりでしたらI think this event story is longer than some story chapters. どうしたの？スノーホワイト。何か言いたいことがあるんじゃない？私たちはこのまま第3次封鎖が終わった後も助けを求めてくる人たちのため私たちはここに残りアークへ送るんです。いつまで？2週間一人も来なくなって。なんだそれは。続けるだけです。アークは第3次の作戦後に私たちが保護し私たちと共にアークへ向かいます。何千人と集まってきたらどうする？全員を守ります。そして全員でアークへ向かいます。私たちでも通してもらえなあるわけなかろう。私たちはゴッテスだ。己で言うのもはばかられるが、一度ぐらい道が開かれぬ道理はあるまい。そのことは
お二人が責任を持って保証されるようにしてください。では私たちは第3次封鎖の時点で撤収しない。この場に防衛戦を展開し、取り残された者やニケの保護を続ける。2週間の間に誰も逃れてこなければ、保護した者たちを連れてアークへ向かう。その時に限りアークへの道が開放されるよう、私とリリスが話をつけておく。これでいいか？はい、問題ありません。綺麗にまとめてくださいま。それぐらいは当然であろう。Yeah, well, true. The Leviathan thing went on a little long. Like, I understand that it was meant to portray her character as a whiny, stupid child, but 無謀な作戦になるぞ。物資の心配以外に it did kind of. I'm like, come on, like it's gonna end this chapter, right? 精神も体も At least Roppy and the MC got a baby out of it. だからこそ私たちにしかできないことだ。 Oh yeah, they did the thing that drives me mad. When like you can hear, they could have just said but, comma, and then this line, but instead they make dot dot dot. だからこそ私たちにしかできないことだ。決まったな。私たちはここに残る。最後まで。Also, I'm glad that they moved the idol side plot to like in between the chapters instead of taking chapters. Because I'm like, oh, come on. 約束していただけ。なんだ? I don't dislike the idol subplot, but when the idol subplot alternative was the whole the four beasts thing, I'm like, すべての苦難が報われたと思えるようにしてください。どのような形でも。ああ、最善を尽くそう。いや、約束する。宮殿のような豪邸に住み、使っても使い切れない金を持ち、私たちの伝記を出版して、映画とゲームも作らせよう。君の名前の宗教を始めよう。あらあら。政治の世界で華々しいデビューを果たそう。エリシオン、ミシリス、テトラに肩を並べるスノー社も立ち上げよう。剣の道場も建てよう。なんだいそれは。メカゴリラ動物園も建てるぞ。See, it makes more sense when it says Mecha Gorilla Zoo. それから両脇に美女を抱えて酒を飲んでやる。それから勝利の女神として称えられよう。私たちの地上最後の戦いだ。最も辛く、最も長い作戦になるだろう。全員しっかりと休んでおいてくれ。指揮官、お姉ちゃん、舞台のみんなで行きたいところがあるんですけど、皆さんお時間はありますか？ No, only one person in this scene is dead. That's a little, well, maybe two. 私です。おじさん。おじさんはいつ来るの？この番号は誰に教えてもらったのですか？あの時書類を渡した兵士のおじさん。電話も貸してもらったの。おじさん、いつ戻ってくるの？2回目で行く約束だったでしょう。おじさんと話せなくなっちゃうでしょ。どうしてこっちにいなくなっちゃったの？大事な仕事ができたからです。そう、おじさん。私。Oh, good. The child lives. They're not going to kill the child this event. ずっとここにいたら、兵士のおじさんたちにも
迷惑かけちゃうし、だから次で行くね。しっかり考えたようですね。だからお別れの挨拶が違う、お別れじゃないや、またねの挨拶先に行って待ってるから、絶対来てね。ね。フリージャー。じゃあ切るね。またね。どうぞ。私への連絡方法を教えるなど。申し訳ございません。急な任務で離れられていることは正当な理由が必要だと言っています。この連絡先は個人のものではありません。重々承知しております。あの子が一日中特務室長のいらっしゃった場所に座り込んでおりまして、来るまで待つと言ってその場を離れようとしないものですから。それは私の連絡先を。お言葉ですが、特務まだ子供ではありませんか。あんな小さい子が今にも泣き出しそうな顔をしておりました。それをこらえて言うんですよ。おじさんはどこですか。一回だけでいいから電話させてください。あんなものを見たら他にどうしようも。I mean, they wouldn't spend this long with on Oswald and the child if it wasn't going to be important later, I'm sure. 今後は十分注意してください。いきさつは理解できました。恐れ入ります。一つ。はい。第3次封鎖の際、あの子が必ずエレベーターに乗るようにしてください。直接誘導する必要はありません。乗っていることだけ確認していただ。乗らないようなら私の名前を使ってください。何を言っても構いません。了解しました。必ず。はい。よろしくお願いします。こちらこそ失礼いたします。本当に。ヘレティック・アナキオールは脱走。そして Very cool. レッドシューズが死亡。それ以降アナキオールは何の動きも見せていない。何らかの意図が。しかしヘレティックの意図とは、シンデレラはエイブが心血を注いだ傑作。おそらく単なる性能の話にとどまらない。それにアンチェインド、ナノマシンを破壊すると言っていたか。私です。第2世代を全員集合させてアナキオールを追撃します。間違いなく私たちの知らない何かがあります。No, not having no same. 例の旧 VTC 研究室の方は分かりました。最悪の場合人類を裏切った者がいるかもしれない。はい、よろしくお願いします。行くとしましょうか。 It's Abe. They even say it as Abe. Pure white, look, I remember that. Which we do have anyway. What outfit do I have her in? Oh, here it is. シンデレラが美しい。 I kind of like her お前には default いつ better. も感謝している。この恩はいつか必ず。 Hey, mistake. Yep, going through the story. Fidel told me to go through the story, and I have to. I'm contractually obligated. I think it's fine. どんな服を着ていても。 But her base outfit is 私 good. が知るすべての技術を駆使してボディを整備した。 Get that out of the way. 一段落したのはいいけれど、また体を洗わなくちゃ。これから遊びに行くんですか？ Okay, almost there.
Oh no, I alternate between credit boxes and core dust every day. Except when the big bulk of hard mode comes out, and then I do all credits. 絶景だな。近くにこんな場所があったのか。ずっと前に見つけました。まだ残ってるか心配してたんですけど。リリー・バイス。うん。私の名前、この花から取ったんだって。花言葉は純粋な愛。お姉ちゃんにぴったりですよね。見事なものだ。一人で見るには。I can't wait for this place to become a battlefield and burn to the ground. こんな景色は本当に久しぶりです。スノーホワイト。考えたらみんなで一緒にこういう景色を見に来たことって最近は特にずっと。だからみんなで見たかったんです。最後の戦いを控えてということか。そういうわけじゃありません。もうすぐ寒くなったら花がみんな枯れてしまうんです。一番綺麗な時を目に焼き付けておきたかったので、みんなで。Look, no, I just feel like in this game that anytime something nice happens, it must be counteracted with something horrible happening. 本当に綺麗。夢の中にいるみたい。And she's dead. Oh, never mind. Huh, gay. Windows 1. That's what I'm waiting for. I'm waiting for like the bullet sound to happen. Or not, you know, just sadness. Snow White. ありがとう。This isn't even the sad part. I am in fact not crying. That's not even the sad part. No one died. She's not dead. Where's Pine? She's got to be here somewhere.
署名済みの書類は Hey, what's up? 前に提出すればよろしい。The only one with a name in this group here. ゴッテスと共に。よし、第3次封鎖が始まった。早速だが、いい知らせと悪い知らせがある。どちらから聞きたい？悪い知らせからお願いします。軌道エレベーターに集結していた精鋭ラプチャーの大多数が、これで最後だと感づかれたのかどうかは知らないが。それは最悪の知らせですね。それで今朝は快便だった。はい。 Very cool, sir. 朗報ならあるぞ。Hey, they're original outfits. 新しい装備だ。はい。戦力の向上になりますね。うん。よく似合ってる。性能を大幅に上げられました。 Now all that's left is for Snow White to experience massive trauma. そうなのか？それにしては軽い気がするが。細かい数値は出ませんけど、2倍。ほう。2倍撃たれても。Yay, trauma. まず撃たれないようにしてください。ドロシーとお姉ちゃんの装備は気にしないでください。今のままでも不足はありませんね。 See, this is hinting that later on they're gonna make up and Dorothy's gonna get a new outfit and upgrade from Snow White, right? そこは私の分は当然ないんだろうな。はい。なあ、Dorothy version 3, let's go! さあ、準備を始めろ。量産型逃げたちも全員が志願してくれたそうだ。頼もしいことだ。戦うのは私たちだけじゃない。だからかっこいいところを見せつけてやれ。もちろんです。よし、参ろう。皆さん、行きましょう。 Do they have a Nikkei with 3 units? Snow White. みんな死なないでください。当然です。ゴッテス部隊、レディ。エンカウンター。 Honest is gonna have one. That's for sure. Hold on. I'm gonna be right back. I'm back. Ultra.無理しすぎじゃないか。見せつけないといけませんから。ゴッデスのリリーバイスはここだって。ラプチャーどもには関係ないだろ。味方の方に見せるためです。そうだな。 More interesting than Star Rail's or what? More interesting than Star Rail's story? Well. お願い。
リリス。どうかしました？そんなにカッコつけて私を呼ぶの。Nikke is better written than Star Rail. I'm just gonna be honest. この作戦が終わったらどこかへ遊びに行こちょっと私を死なせる気ですか？う。お決まりの展開はやまあいいですけど。そうだな。海はいいですね。そうしましょう。グレン、調子はどうだ？言うまでもない。こうも体が軽いとは。もう5回以上攻撃を受けているようだな。数字に弱いのか？ 2 回と半分だ。防御力が2倍になっているのだからな。数え方がおかしいだろ。量産型ヘレティックとや Oh ら no, she's still stupid. まだだ。こちらでまとめて相手してやろう。リリー・バイスとドロシーには手出し無用と。分かった。そちらは君新手のミサイル搭載型が狙い一匹残らず切り不要だ。ラプンツェルがいる。すべてを守る盾を。こんなことまでできるのですね。使いこなせているようだな。この程度ではありません。今度こそ。よし、目指すは犠牲者ゼロだ。はい。Nah, if only she could actually do damage. 見ましたか？攻撃の出力も大幅に上がっています。スノーホワイトめ、とんでもないものを仕上げてきた。私の分を先にするよう頼んだったら普段からもう少し仲良くしておけ。仲の良さで優先順位を決めたわけではないことくらいわスノーホワイトはもう動いています。ちゃんと自分で言い出したことです。必ず手伝わなくても任せておきましょう。彼女ならできる。あ、今はそちらを気にしている場合じゃない。ストームブリンガーと多数の飛行型が確認。 Also, the epilogue is now yet for this event. Actually, come to think of it. 量産型ヘレティックの5体。後ろで様子を伺っていた奴らも動き出した。勝負を仕掛けてくる。数では圧倒されています。だからこそ一発逆転を決める。スノーホワイトが遅れないことを祈りましょう。そのスノーホワイトはどこへ行ったのだ？最初どこかで油を売っているのではあるまいな。作戦会議を聞いていなかったようですね。何か私より弱き者の話など聞かぬのでな。スノーホワイトはですね。かっぱらいに行ったんだ。かっぱらう？何をだ？空飛ぶ。何？ She's gonna 9/11 into the Raptors. 勝利の翼号。スノーホワイトおよび勝利の翼号合流します。敵を一掃しろ。 Stole a flying aircraft carrier. いいぞ、素晴らしい性能だ。やはり空飛ぶ船ほどのロマンはない。そのままだ、続けろ。攻撃を。こんなデカブツよく盗み出せたな。銃があるのだ。たやすいことだろ。あれ？指揮官が話をつけておいてください。所有権は VTC と中央政府が5割ずつのはずだ。 Yeah, that's the 一人が何を言っても通らないぞ。 that's their flying airship. そのせいでアークに回収すると言われた時も何も。普通にブリッジまで通してもらえました。話のわかる奴がいたということだな。持つべきものはやはり味方だ。一人で動かせるものなのですか？知らなかったか？スノーホワイトは設計に大きく関わっているからな。え、そうだったのですか？ああ、一人で操縦するぐらいわけもないだろう。いえ、
量産型の皆さんに協力してもらっているんです。さすがに一人で動かせるものじゃないですよ。分け知り顔の割に先ほどから何もあっていないような。乗っている者は何名いる？私も入れて20人ぐらいです。 That's quite a crew. よし。 They're all gonna なら die. 僕は一人当たり100機だ。はい、頑張ります。早い。思ったより。リリス、戻れ。まだです。もう少し行けます。今を逃せば休めないぞ。スノーホワイトが作った時間だ。早く来い。わかりました。じゃあちょっとだけ。相変わらず外での指揮がお好きですね。たまには司令塔や管制室を使ったり。性に合わん。面白くもないしな。それはそうですね。ほら、吹け。少し休め。水は？いいえ、大丈夫です。そういう指揮官こそ脇腹に穴が開いたままなのに。指揮官、顔色どうしたんですか？昨日ちょっと飲みすぎたせいだな。作戦前には飲まないでしょ。気分を変えたい時もある。治療終わってないんですね。いや、もう治った。指揮官、死にますよ。私と一緒に死ぬ気ですか？それも悪くないあの子たちには指揮官が必要です。な。いや、そんなことはないさ。よく見ろ、リリス。あいつらはもう私たちがいなくても大丈夫だ。どうだ？立派だろ？私たちで育てたんだ。私からしたらみんなまだ子供です。傲慢だな。指揮官、治療を受けてください。平気だ。死にはしない。死にます。指揮官。耳元で大声を出すな。内臓がびっくりしただろ。指揮官は生きなければならない方です。ああ、この戦いが終わったらな。いいえ、今すぐ。お前には言われたくない。戦場に未練タラタラで無理して戦い続けてるくせにどの口が言う？ Oh, stupid clicking. 私は死なない。生きて君たちとアークへ凱旋する。そうして素晴らしい余生を過ごすんだ。みんなで一緒にな。はい、必ず。ああ、約束だ。行ってきます。頑張ってこい。スノーホワイト、ストームブリンガーの大軍が向かっています。 Yeah, well, she's gonna die. I'm pretty sure he lives. 交代してください。いくら勝利の翼号でも。卑劣なラプチャーどもめ。 A swarm of Stormbringers. Oh, how delightful. スノーホワイト、交代を。下がってく。逃げ。このままストームブリンガーを引きつけて戦場から離脱します。何を言っているのです。でもストームブリンガーを戦場から引き剥がさないとこちらが一方的に不利になります。私たちで一掃します。差し違える気か。無茶な真似はよせ。私が行く。待ってて。来ないでください。必ず戻ります。心配しないでください。絶対に。全速前進。皆さんごめんなさい。私と一緒に命を懸けてください。スノーホワイト。
Alright. 4 more parts. What are raptures? They're living machine, biological things, aliens. Maybe not aliens. Maybe created. Somehow able to be compatible with Nikes. Almost like Nikes are adapting raptures to humans, you know. It's weird stuff like that. The Ark may be powered by a giant rapture core. It's time for the trauma. That's kind of what these past story chapters is how can we traumatize each individual member of this group? Except for Rapunzel. She doesn't have... She gets, like, just general trauma all around. Not, like, traumatized like everyone else I've noticed. Because Scarlet's traumatized, sister dying. Snow White's traumatized by a lot of stuff. Dorothy's traumatized by Pine and yeah. Lily White dies. Oh, that's the way to stop hearing it. 私がやるしかない。私はコーテスなんだ。でも怖い。どうすればいい？私に何ができる？怖いよ。お姉ちゃん、レッドフード、助けて。私はここ。やっぱり来ないでください。お姉ちゃん、ここは私に任せて。逃げ出したい。ここか。でも逃げるわけにはいかない。みんなが戦ってる。リリスお姉ちゃんが戦ってる。私がやるんだ。自分が、私が。一人でできるよね。ゴッテスの一員でしょ。たとえ自分を捨ててでも私がやるしかない。Oh, here we go.
Yeah, so there's the Goddess Squad, which is said in English, and then there's just Nike, which is just all of them. But Nike was the goddess of victory in mythology. Ooh. Me going through my documents folder. I don't need this file. I don't need this file. I need this file.「前方ラプチャー54機を確認。エンカウンター。」状況し、取ってつければ動かせるか。気が進まないな。互換性を心配する場合ではないか。リラックスリラックス。Hey, Plushie, what's up? Thanks for the bits. I'm still reading the story for the event. 使えそうなものが残っていればいいが。指揮官、リリスが。Hey, he was kidnapped. 指揮官。Oh, no, he's just collapsed. 指揮官。ああ、なんだ。どうかしたか。リリスの状態がよくありません。見ていていただけますか。ああ、そうか。わかった。任せておけ。誰にも見られていないな。ええ。誰も見ていません。そうか。よかった。士気が落ちたら問題だ。Oh no, the commander collapsed. Is Helm okay? Helm, are you doing all right? Helm? 早く前線に戻れ。あとはお願いします。ああ、心配するな。リリス。また。後ほど。リリス。Yeah, it is the Gaetia guy. はい。The Solomon guy. いいだろう。私にはやるべきことがありますから。君と決着をつけに来たようだな。
Look, I thought so too, but I had to double check. That's why I asked.まだだ。私の剣は天地万物を切る剣。貴様ごときに。なぜだ。なぜ切れぬ。なぜ切れない。私はなぜ切ろうとしている。Quick, the void or something. 強くなるためだ。なぜ強くなろうとしている。ああ、そうだ。姉さんのためだ。姉さんの願いを。No, not your sister. The void. レン、強くなりなさい。誰にも振り回されないように。姉さんは強かった。なぜあれほど強くなれたのだろう。なんと思えぬまま。ああ、まるで姉さんの腰の落ち着いた、常に気ままで余裕のある姿。私にはそれがとても強く、そうなりたいと願った。ならばそうあればよい。ほう、戦場というものは、それに剣がこれほどまでに軽いものとはさあ、続きといこう。大きな一撃は全てかわし、小さな絡め手は受けな。力任せにせずとも。決して破れること。これほど簡単なことに今まで気づかなかったとは。姉さんに感謝しなければならないね。グレン。ああ、ドロシーかい。あなた。Hey, they're all a little bit insane at this point. それに、そうだ。思考転換を起こしたようですね。そのようだ。燃え上がっていた心が今、記憶は全ての。ああ、何もかも覚えているよ。君と幾度となく落ち着かぬかい。私は何も変わっていないつもりだが、君にはそうでないようだ。それにはいずれ慣れてもらうとして、ひとまず今はこの場を片付けるとしよう。ええ、そうですね。よろしくお願いします。なんだい、今さら。そんな状態で2体
さすが君は私のリリス、本当にもういいんだ。もう休んでくれ。まだやるべきことが。頼む、もういい。指揮官。リリー・バイス少佐、ご無事で何よりです。お伝え悪いけど VIP 用のルートに案内したアーク行きの。案内し人目につくと騒ぎになります。目立っ助かります。少佐。出発は。いえ、すぐに動きます。わかりました。この人を責任を持って救命に当たってください。了解いたしました。あなたに託します。さよなら。They gotta do something. Yeah, look, if you get like, if people are like, oh, it's so sad, they better do something crazy on this last one. これは何の真似だ。アークへ行ってください。生き延びてください。指揮官。赤を言え。どの面下げて生きていけと言うんだ。リリス、どうして。ここにいたら確実に死にます。それがどうした。死ぬことなんか怖くもない。私は。Unfortunately, we've lost all emotions. 私は君たちとここで死ぬんだ。道連れにする気ですか。あの子たちのことを。アークへ行ってください。あの子たちがアークへ行けるように責任を持って。指揮官しかいません。あの子たちを救える人は他には誰も。責任を取ってください、指揮官。君たちを置いていけるか。アンダーソン。 Wait, Talk, is it your birthday or something? I don't believe that. Oh yeah, it's Anderson. Hey. No, he's still alive then. Yeah, I mean, everyone knew it was Anderson. Like, it was just like the most like obvious thing. It's like, huh, this gut character seems the same. 分かってるはずでしょ。あの子たちが地上に。地上に捨てられること。お願いです。あの子たちを必ず救ってあげて。離せ。おい、離せ。リリス、リリス、私は別れの言葉だって何も。
リリス、愛している。Ah, gay? Wait, no. 私も愛しています。 It's like, oh no, it's the emotional moment. That is kind of sad. See, this is why Lilith won't be playable, because see, that's already happened, and so they can't make Lilith playable because then you can't self-insert into the MC because Lilith already, you know, wants to bang Anderson. Yeah, looking a little bit different than Snow White. 残る敵は量産型ヘレティックがい誰だい増援ですかこんなタイミングで Oh, they don't even recognize her. まさかスノーホワイトだはいおお、しばらく見ないと思ったらその体は一体ラプチャーのパーツをその場で取り付けた思考転換をそうだ記憶はドロシー、グレン、ラプンツェル話は後だ行くぞ大きくなったね、立派よ。本当に。The child. So I presume Oswald got in already. Hey, it's your new dad. 人に頼んでおいたはずですが。来てくれた人のことなら、みんな一人で行けるからって言って。一人で行けますか。めったに会うことはできませんよ。それでもいいですか。では行きましょう。アークへ。Look, Oswald has proven that he's not the bad guy. They just framed him that way at the beginning. It was from a biased point of view. グレン、なんだい棺は作れますかああ、何より綺麗でスノーホワイト、大丈夫ですか誰だこれはUh-oh. 覚えていないのですね。それならさあなぜだろうなそれでこれは誰だ勝利の女神その人でした。どうですか今日も Hey, then we get to the overzone.
depression. から一人もなしか。人間もニケは時折いらっしゃいますが、もしかすると地上の人々。もう少しだけ待ってみ。指揮官はまだ連絡はありません。アークへ向かうあの時の状態を考えると、言葉を変えれば直せるものとも限らない。そうか。アークは何か言っているかい？ 4ヶ月後にはアークの封鎖作業が完全に終了。その後非常用のルートで迎えに来ると。ほう、まだ連絡が来ているのかい？録音された音声でしたが、ラプチャーどもが来る。ええ、皆さん戦闘準備を。まったくうんざりするね。あと少しの辛抱です。何かしら。一杯やるとするか。ここのところ飲みすぎです。良いではないか。量産型ヘレティックでも来たらどうするのです？ I'm not sure on who she'll be. She's definitely still alive. もう2ヶ月も見ておらぬでは。いつか仕留めたものが最後だったかもしれぬな。全くそうは思えませんね。あなたは楽観的すぎます。You think she's 6-0? Now, why would 6-0 be? Well, no. Oswald kind of also has a beef with the Ark a little bit, I think. 来るかもしれぬと不安を抱えすぎるよりは。But 6-0's kind of evil. I don't know. Do they really want to make this person evil? そうですね。そうそう。いい方に考えることも時にはですが、油断はしないでください。分かった。肝に銘じておこう。ラプチャーどもが来る。数は多くない。行きましょう。一体いつまで？量産型の皆さんの様子。この間部隊長が侵食されてからあまり良くありません。そうですか。祈りを捧げてきます。何かあったらお呼びください。ラプンツェル。何か？いえ、何でもありません。はい。スノーホワイト。どうした？大丈夫ですか？今のところ戦闘に支障はない。そうではなく、あなた自身のことです。戦闘に支障はない。少し出かけるとする。That's what we need another backstory event for. I don't know how they're gonna work that in. 出かけると But はどこ？酒がなくなりそうだ。そんなことをしている状況じゃ。いえ。ああ、行ってくる。アークに連絡しますか？はい。通信開放。ただいまより記録された音声をアークに通信状態が悪い場合、音声の転送に失敗する。私はゴッテス部隊のリーダー代行ドロシー。リーダーだったリリー・バイス少佐の死亡により、アークにゴッテス部隊の現状況を報告します。巨大地下都市アークへ移住する。地上の重要人物を保護。アークガーディアン作戦は達成率 72% という数値で成功を収めま I した。 should get that skin. 現在地上に残っている人類は公的にはおりません。ゴッテス部隊および多数の量産型ニケがアーク入り口に建てられたアークが完全に閉ざされ封鎖されるまでラプチャーの襲撃から入り口を守っています。今後2ヶ月間封鎖が完了するまで警備を続ける予定です。我々は今危機に瀕しています。補給品と人員はどんどん So you could go from this directly to reading the overzone event just for the 1-2 punch of depression. 封鎖中であるアークからの支援は望みません。私たちは最後まで使命を全うし成功を収めるでしょう。その代わり
約束してください。アークの封鎖が終わったら私たちをアークに連れて行くことを。アークで私たちを勝利の女神として扱うことを。 Yeah, you probably should read. I mean, I don't know if you'd ever want to read them in chronological order. I feel like the piecing together the backstory in the way it is nice. 人類のために戦ってきた私たちが誇りを持てるよう。以上です。 I'm wondering though, are there any other, like, what other backstory events can there be at this point though? 量産型を利用する計画は失敗ですね。 Hey, it's this guy. ボディも自我も完成度が低すぎます。これでは何もしない方がマシですね。アナキオールのようなものはもう作れないのでしょうか。自我の完成度が非常に高い人間もどきもごく少数はいるようですが、めったに見つかるものではありません。だからこそあなたには大いに期待して自我の強い人間もどきを使えばどんな結果になるか気にな。何よりお母様が直々に手掛けられた待ち遠しいですね。お母様に頭を届けるという大事な使命があるのです。早くお顔を見せてください。リバーレリオ。Hey. Well, Mirror is just like Data, isn't she? This is actual writing. Goddess Squad is still active and continues to provide updates. The task of it's actually written out properly. Yeah, there we go. Can't have idolization and deification. Ooh. Just blame Rapunzel for red shoes. That's cruel. Oh, they killed him. Wow, the government's being evil again. You know, Dorothy coming up and being like, I want to destroy the Ark, and people are like, no, don't do that, Dorothy. But every time they show what the Ark's doing, you're like, you know, maybe Dorothy is right. Yeah, well, because Dorothy's kind of a failure in a lot of things. She kind of keeps screwing things up.
She's been doing that for like 100 years at this point.「目が覚めましたか？」ああ。武器の最終調整が終わりました。装着してみてください。整備室に向かう。They're supposed to be cut off. How'd they live? By not going back to the Ark. After they were betrayed, they're like, screw the Ark. And Dorothy's like, I'm going to go figure out a way to kill them all. And the others are like, we're going to go wander the Earth to kill the Queen. Yeah, also Oswald, you know, locked him out. はい。ではそちらで。涙の跡がある。お姉ちゃん。They do. They need an HQ version of this. They have high resolution version of this. So I'm saying that it's at 4K and it's not great 4K. $720p used to be HD, yeah. Yep, after that is the epilogue, but that is not for a couple days. 2 days and 12 hours. I mean, fun time. It was sad, though. I've seen sadder than Nikkei. Oh, piss blue. I'm gonna make myself feel better by wasting these and doing the thing that people say you shouldn't do. I'm gonna buy the molds. Grab me luck. Ah, just Sora. I mean, it's at least something new. Well, something newer. I mean, okay. To be honest, there is nothing new for me. I have every character, so it's a matter of whether they're MLB or not. But I could have had some other character. Where's my Sora at? I've never used Sora. I've never thought about Sora. I have 4 other copies. That's cool.
not gonna click that now. してほしいことがあれば何でも言ってくださいね。聞いてあげるくらいはします。 Yeah, so the way we recruit. By the way, the way the general pool works here is most units enter the general pool, except for Christmas and anniversary. Or is it just Christmas? No, Christmas and summer. Christmas and summer don't enter the general pool. So Christmas, summer, and collab units. And then you can set them. So when you do the story gacha, basically, you get to pick 5 units from each group, and they're the only ones that can show up. Oh, they made Pilgrim selectable a long time ago. And so you get to pick which ones can show up, so only these ones can. Mihara, Nayuta, Librario, Little Mermaid, and Red Hood, I believe, is valid choices. Do I need to adjust anything in Tetra? No, Tetra's fine. Missless. No, we're good. I have most missless already maxed out. It's this one here. It's freaking this one for Emma, Yunhua, and freaking Vesti. Their new versions. But also, I want more copies of Delta and more copies of Soline. Because my water team. My water team. 行きたい場所があったら遠慮なく言って。私がどこへでも連れて行ってあげる。 I like my depression, Dorothy. 今日は本当にいい日ですね。一緒にいられるのですから。Ready? スイーツのお店もいいけど、私はビミの I like this outfit more than her basic one. Like, this is fine. I like this one better. スイーツは目と口で味わうものよ。ビミみたいにね。 Oh man, also Snow White. 今度こそお姉ちゃんの真の記憶が全て戻る。 Very cool animations. 過去に戻ることができない。 Dude, Sheldon, what's the point? You know what? I made the dumb decision. When rolling on the ReZero collab, I rolled for Rem because I thought Rem would be handy and not Amelia. What a mistake that was. Rem's done nothing for me. ラムがお茶を入れてくれたの。よかったら一緒に飲み。 I wish Phantom was better. I like Phantom. But Phantom's like the more water units they use, the less I have to use Phantom. And by that I mean I don't use Phantom anymore. I do use. How did I get this max already? Holy cow, I've gotten so many spoofs of Maid Mask. She's maxed out. ご主人様が求めるロマンって何すか。いや、美味しくなーれ。ふわふわ。 I know, but look at freaking Anchor. Anchor's only 3. I don't like Crust's face. It upsets me. Anyway,
I've been live a little bit longer than I normally have, and it's past midnight now. So I think that's where we're gonna call it. Roll the Alice gotcha skin, man. I don't have $60 right now. So no. As much as I'd like to get the Alice in a jar, I don't have $60 to throw at this right now. Hey, I just saw that. Thanks for the sub there. Bigotus Baggins. But yeah, thank you for that. But this is where I'm gonna go. What I'm gonna go do now, I'm gonna go grab my dog and I'm gonna throw her in my room here so she doesn't harass other people in the middle of the night. I've been having to keep her in here, like shut the door and keep her trapped in here with me, because otherwise she goes and harasses other people in the house at night. So I'm gonna go do that now. It's past midnight and who knows where she is right now. I'll figure that out. Anyway, have a good night and see y'all later.